sei fó hato'o ona katak primeira parte ne'ebé sei hato'o husi Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, doutór José Ramos Horta, maka tópiku ne'ebé sei hato'o maka direitu, justisa das famílias, mártires, masacrados, sobreviventes e condecoração. Portantu, ha'u hanoin ida-ne'e ba dala uluk, maka tempu tomak ha'u sei hato'o ba Sua Exelénsia, Señór Prezidente da Repúblika, doutór José Ramos Horta, maka sei hato'o. Tempu tomak, hato'o ba Sua Exelénsia. Na'i Primeiru-Ministru, Prezidente Autoridade Munisípiu, autoridade sira seluk, partisipantes hotu-hotu, sobreviventes, ita ohin halibur an iha ne'e atu selebra 25 anos masakre iha Igreja Likisá. Masakre ne'ebá maka primeira vez hanesan alerta mundu ba buat ne'ebé akontese daudaun iha rai-laran. Masakre ne'ebá ne'e hanesan planeadu, la'ós espontáneu, buat planeadu, para atu halo sabotajen, hapara tiha prosesu negosiasaun ba akordu ba referendu ne'e. Akordu 5 de Maio, i maka depois prepara, loke odamatan legál internasionál ba referendu 30 de Agosto, i depois to'o INTERFET, UNTAET tama, i to'o restaurasaun independénsia. Iha elementus balun, ita komprende, iha Indonézia, elementus barak iha Timor-Leste, ke lakohi Indonézia, ho Portugal, ho Nasoins Unidas, atu hetan akordu ida para rezolve problema. Ai, ne'e rona hela ne'e. Hã? Bom dia. Hanesan ne'e. Entaun, se ita-boot sira iha kotuk, rona ka lae? Rona, ok. Entaun, kontinua. Prosesu ne'e ita hatene hahú iha 74, 75. Naruk tebetebes, 50 anos tinan ida-ne'e. Tinan ida-ne'e, iha Portugal, sira selebra 50 anos Revolusaun Abríl. Ha'u simu konvite hosi Prezidente Portugal atu bá partisipa serimónia ne'e. Maun boot labele bá, tanba iha kompromisu seluk, kompromisu internasionál seluk, entaun ha'u mak bá. I ha'u konvida atu akompaña ha'u eis-prezidente, eis-Xefe Estadu-Maiór Jerál das Forsas Armadas, Taur Matan Ruak, nia kontente, simu konvite, akompaña, i no mós Jenerál Lere. Portantu, simbolikamente, tanba maun boot labele bá, entaun, pelumenus veteranu boot rua, ida eis-xefe de Estadu, eis-xefe Estadu-Maiór Jerál das Forsas Armadas, eis-komandante FALINTIL, ida fali Lere, últimu, ne'e, to'o agora, ne'e, últimu xefe Estadu-Maiór Jerál das Forsas Armadas, 24 anos de luta, ha'u konvida sira na'in-rua, na'in-rua akompaña ita halo parte delegasaun Timor nian. Sira na'in-rua kontente, bá. I ita partisipa ho povu portugés, 50 anos 25 de Abril. Tanba 25 de Abril iha Portugal maka fó oportunidade, loke odamatan ba ita. Maibé para to'o iha 25 de Abril, ema barak mós luta iha kolónia portugeza sira iha Áfrika, imi rona, ne'e? I ohin halo parte CPLP, Comunidade dos Países da Língua Portuguesa. Portantu, prosesu ne'e naruk tebetebes. Hahú iha, ita bele hatete, desde tempu Dom Boaventura, iha 59, i depois tinan, portantu, prosesu ne'e la'ós hanesan ida, iha pontu ne'e mak hahú duni, lae, iha prosesu ne'e istóriku ne'e naruk. I dala ruma, prosesu istóriku ne'e interrompidu durante jerasoens. Depois hahú fila fali. Hanesan iha Europa mós akontese, iha Médio Oriente, iha Áfrika, América Latina. Iha 99, primeiru Suharto monu, iha 98, i ho Suharto monu, prezidente B.J. Habibie tama, entaun prosesu ne'e aselera. Negosiasaun aselera para ita rezolve konflitu. I Nasoins Unidas, ho eis-sekretáriu-jerál matebian, Kofi Annan, aselera prosesu diplomátiku ne'e. Maibé em que maun Xanana partisipante sentrál. Maun Xanana la gosta ita temi nia naran, maibé ne'e parte istóriku ne'e. Se temi karik maun Xanana hatete, dois mais dois la'ós quatro, dois mais dois, três. Quer dizer, e, portantu, tanba hanesan ha'u hatete ne'e, Prezidente Habibie i ema barak Indonézia hatete, di'ak liu rezolve problema ne'e liuhusi negosiasaun. Mas balun la konkorda. Masakre Likisá halo parte balun nia planu para negosiasaun ne'e para tiha, abandona tiha. Wainhira violénsia aumenta, aumenta iha Timor laran, Portugal mós hatete ba ONU, di'ak liu adia tiha referendu ne'e. Nasoins Unidas hakarak adia tiha. Maun Xanana mak hatete lae. 24 anos ami mate lubuk ida, agora tanba balun mate tan, ita atu adia. Tanba ne'e mak Akordu Maiu akontese i referendu akontese. Se maun boot, tanba sira hotu-hotu hein de'it maun Xanana nia desizaun. Nasoins Unidas, Portugal, Amu Bispu Belo mós hatete atu adia. Ha'u iha liur tuir de'it buat ne'ebé maun Xanana hatete. I nia ho sangue frio, ne'e, raan malirin, desizaun ba oin nafatin. Entaun, referendu akontese. I ita iha ne'e omenajen ba sira hotu-hotu, erói sira hotu-hotu. Maibé mós tuir prosesu rekonsiliasaun, ne'ebé susesu boot iha istória mundu ne'e, maka prosesu rekonsiliasaun Timor nian. Iha mundu ne'e, ódiu barak tebetebes. Ha'u bá Médiu Oriente uluk, bá to'o Israel, bá Palestina, bá Jordánia, rai barbarak iha ne'ebá. Ódiu iha ne'ebá ne'e la halimar. Agora foin daudaun ha'u simu konvite atu bá fali. La'ós bá halo servisu ruma, bá haree. Bá iha Balkans, iha Europa ne'ebá, iha Bósnia, Kosovo, Sérvia, ódiu kle'an loos. Ó bá iha Ukránia, piór liután, ho Rúsia. Bá iha Myanmar, konflitu boot, agora daudaun ema rihun ba rihun mate. Iha Áfrika, hanesan Sudão do Sul, Sudão do Norte, la para. Iémen, la para. Somália, problema nafatin. Afeganistaun, NATO, forsa amerikana tiha sai tiha ona, sira funu nafatin. Ita sorte, la iha gerra sivíl, la iha violénsia polítika. Ida tanba desizaun ne'ebé halo kedas iha 99, 2000, hosi Maun Boot Xanana, rekonsiliasaun nasionál. La iha ódiu, la iha ita buka hili, ne'e, inimigu sira. Tanba violénsia 99 ne'e la'ós foun. Iha luta laran, elementu rezisténsia rasik oho malu. Ita hatene. Ne'e duni maka susesu boot, mundu todo admira, oinsá iha Timor-Leste la iha ódiu entre timoroan sira i ódiu ho kontra bapa sira. Ita sorte ke iha líder ida ho kakutak, ho autoridade, para hatete. La iha vingansa. Ita ba rekonsiliasaun. Tanba se líder ne'e la iha karik, la halo polítika ida-ne'e ke ita hotu simu, ita-nia fronteira ne'e 24 anos funu nafatin. Ne'e ha'u garante. Portantu, lalika ita kontinua temi pró-autonomia, ka pró-integrasi, ka saida. Tanba elementus barak iha be grupu pró-integrasaun ne'e sira mós salva ema lubuk ida iha 99. Iha tempu luta, elementu rezisténsia halai bá halai mai. Dala ruma haksoit tama ANSIP. Depois haksoit fila fali ba FALINTIL. Balun halo jogu duplu. Elementus polísia balun iha Polri, maibé ajuda rezisténsia. Portantu, tanba ne'e mak polítika rekonsiliasaun ne'e di'ak liu. Ne'e la signifika luha tiha justisa, mas justisa la'ós de'it konseitu justisa ne'e la de'it ó halo sala tenke bá kadeia. Lae, justisa, ita halo justisa ba vítima sira. Primeiru, rekoñese ita-nia vítima sira. Ita la espera rai seluk mak atu rekoñese vítima. Timor-Leste ho nia rekursus, nia kbiit, mak rekoñese vítimas i buka tulun vítima sira. Enkuadra, haree dada vítima sira tama iha prosesu konstrusaun do Estadu, tama dada vítima sira iha prosesu dezenvolvimentu. La iha rai ida iha mundu ne'e ke halo rekoñesimentu boot liu duké Timor ba veteranu sira. La iha. Ha'u koñese prosesu veteranu iha Arjélia ne'ebá, iha Fransa, iha Amérika nian, Austrália. Lori tinan lubuk ida, tinan 40, 50, sira komesa haree, rekoñese. Veteranu iha Amérika abandonadu, iha estrada, estrada ninin, iha sidade barak, iha San Francisco, iha Los Angeles ne'ebá, iha Texas. Droga, sona droga. Veteranu mai husi Afeganistaun, husi Iraque, Vietname, sira-ne'e abandonadu. Iha Timor-Leste la iha ida. Veteranu ida ke bele hatete Estadu la simu. Balun seidauk identifika karik. Balun seidauk. La'ós tanba Estadu lakohi, tanba sira izoladu iha ne'ebé, ne'ebé, depois ne'e. Mas barak inventa. Sorte ke iha komisaun be verifikasaun para haree sé mak veteranu duni. Se lae balun, iha 99 sira tinan 5, tinan 6 de idade. Iha 75 sira moris. Iha 2000, iha 1999 sira moris, ou foin mak moris, veteranu ona. Ne'e barak loos. Komisaun veteranu, sira halo servisu, kle'an, inan Labuqueiro nia laran, para haree. Tanba se ita fiar veteranu hotu-hotu be tau naran ne'e, 200 mil ne'e, i ita-nia forsa boot liu fali forsa Indonézia nian. Boot liu fali forsa Inglaterra nian. Inglaterra, estadu riku, poténsia boot, sira-nia totál militár la to'o 70 mil. 70 mil. Ita-nia veteranu, tuir be estatístika, be lista ne'e, balu 200 mil. Depois tun ba 50 mil. 50 mil de'it mós, se ita uluk iha 50 mil, ai, ha'u la hatene oinsá Indonézia bele iha Timor 24 anos. Portantu, prosesu ne'e sempre komplikadu, servisu todan ba komisaun, para neineik, neineik, tanba se ita halo arbiru, signifika ita la respeita sira be veteranus duni ne'e. Sira be 24 anos iha luta. Sira be 20 anos, 15 anos. Para respeita sira, respeita vítima sira, ita rekoñese duni sira be veteranus, duni sira be vítima. La'ós kualkér ema. Entaun justisa la'ós de'it ba tribunál, ba kadeia. Ne'e justisa ne'ebé osidentál nian, mas la sukat, la tetu buat hotu-hotu. Portantu, ita selebra 25 anos masakre Igreja Likisá, ho orgullu, ho kontente, ho laran ksolok, ke prosesu rekonsiliasaun kle'an iha Timor-Leste. Maibé ha'u hatete dala barak ona, dezde ha'u-nia primeiru mandatu, prosesu rekonsiliasaun seidauk remata se ita la dada, la fó liman ba sira ne'ebé halai ba Atambua, ba Kupang. Istória fahe ita. I tanba prosesu ne'ebá 24 anos. Problemas oioin, violénsia oioin, ke la'ós de'it bapa sira mak halo. Gerra sivíl ne'e mais talvés 75 ne'e sé mak halo? Ne'e la'ós bapa sira. Milísia sira seidauk iha. Ne'e timoroan sira pró-independénsia mak halo. La'ós tan Apodeti mak halo. Depois, 77, 78, 79. Ita husu ba família Aquiles. Sé mak oho Aquiles? Sé mak oho José Silva? Lubuk ida loos. La'ós milísia sira, la'ós bapa sira. Portantu, ita ho korajen, justisa mak ida-ne'e. Di'ak liu, ita tau matan ba sira ne'ebé moris vítima. Omenajen boot ba erói sira ne'ebé lakon sira-nia vida. Ne'e omenajen maka'as. Ha'u admira ita-nia Estadu, tanba ha'u koñese situasaun iha mundu, i ha'u hatete, mezmu ke via osan be transfere ba veteranu sira-ne'e, em termos de proporsaun ba ita-nia populasaun, proporsaun ba ita-nia PIB, Produtu Internu Brutu, ita-nia ekonomia, boot liu iha mundu ne'e. Em termos de proporsaun per capita. Osan ne'ebé desde 2008 transfere tiha ona ba veteranu sira. Agora, ha'u hanoin besik ona 1 bilhão 500 milhões. Tanba iha 21 de dezembro 2018, liu tiha ona 1 bilhão. 1 bilhão. Transfere ba veteranu sira. Haree took, populasaun 1 bilhão 300 mil, PIB fraku loos, i depois ó haree proporsaun Amérika nian oinsá, Austrália, rai boboot sira-ne'e, la kompara ho Timor. Ne'e halo ne'e signifika justisa. Buka tulun ba vítima sira. Se iha fallansus, ita buka korrije fallansus ne'e. Kuandu ha'u bá foho, ajuda, foin daudaun ajuda inan ida ferik kiak loos iha Laclubar ne'ebá. Halo uma foun ida ba nia. Antes de uma ne'e ha'u haree nia hela fatin ne'e aat, aat loos, nia hela ho nia fahi, nia animál sira. Halo kedas uma ida ba nia. Depois tuur ko'alia ho nia. Ai, nia koñese avó Nana. Nia koñese Lere. Sira hotu. Nia temi sira hotu nia naran. Nia hamutuk ho rezisténsia, fó hahán, te'in. Ferik ona mak nia kakutak sai di'ak hela. Mas seluk tan, nune'e barak. Dala ruma ita iha foho, hasoru ema ida husu ba nia, oh, nia afinál veteranu ida. Nia nu, seidauk rejistu, seidauk simu osan. Ha'u dala ida hasoru ida kleur ona iha Atsabe, iha estrada, iha vila laran. I nia la reklama, tanba nia la hatene buat ida. Portantu, prosesu la'o seidauk kompletu. Se la kompletu, ne'e mak ita hatete, ne'e? Falta de justisa, la'o justu. Ne'e duni ohin iha ne'e ho Na'i Primeiru-Ministru, ha'u la ko'alia naruk tan. Na'i Primeiru-Ministru maka veteranu 100%. Nia iha ami, ha'u ho Mari Alkatiri, ami haksoit kedas ba Komité Sentrál. Iha 24 anos de idade, haksoit kedas Komité Sentrál. Esperiénsia la iha liu. Estudus la hun la dikin. Maun Xanana lae, nia la'ós tama kedas Komité Sentrál. I depois Ba señór Prezidente. I depois nia mak reorganiza Fretilin, kuandu Fretilin mate tiha ona. Nia mak reorganiza FALINTIL. Nia mak dada ita to'o referendum. Mak ne'e. Entaun, di'ak liu ha'u entrega ba maun boot para ko'alia. Obrigadu. Obrigadu ba Sua Exelénsia, Señór Prezidente da Repúblika, Doutór José Ramos Horta, ne'ebé hato'o tiha ona ba ita hotu, kona-ba tópiku ne'ebé ohin ita hotu akompaña. Ha'u bele deduze katak iha ne'e, Sua Exelénsia, Doutór José Ramos Horta, hato'o mai ita kona-ba oinsá justisa. Oinsá lala'o justisa ninian, no mós oinsá rekonsiliasaun. Ida-ne'e maka ha'u deduze liafuan sira ne'ebé ohin Sua Exelénsia hato'o ba ita hotu, ko'alia kona-ba justisa ninian, i ao mesmo tempo oinsá atu bele hadi'a ou rekonsilia ba malu para atu bele hetan justisa loloos. Ha'u hanoin ida-ne'e maka ha'u deduze liafuan sira ne'ebé ohin Sua Exelénsia hato'o. Tuirmai, ha'u hanoin katak se karik ita bele iha biban ruma, Sua Exelénsia, ho permisaun Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru, se bele karik ita fó lai tempu ruma para atu bele hato'o. Obrigadu. Obrigadu. Antes de maluk partisipante sira atu husu karik buat ruma, ha'u atu kompleta de'it saida maka Sua Exelénsia, Señór Prezidente da Repúblika, ohin temi tiha ona, nia ko'alia kona-ba justisa, justisa ne'e iha buat ida Estadu atu rekoñese ne'e. Ohin mós Prezidente da Autoridade iha nia diskursu dehan katak iha tan masakre sira ne'e, iha ne'ebá, iha ne'ebá, iha ne'ebá, mas seidauk hatene loos sé mak halo. Ida-ne'e mak ha'u tau problema boot ida. La hatene se señór Prezidente koñese buat ne'e, ou buat saida mak Estadu uluk halo ne'e, mai tolik saga lae. Tanba ida rekonsiliasaun entre timorenses, ida fali rekonsiliasaun ho Indonézia, iha ne'e, komisaun rua, Timor-Leste ho Indonézia, mak tuur hamutuk. Timor-Leste nian lori dadus hotu-hotu, ne'e iha Chega ne'ebá iha, dadus hotu-hotu. Sé mak uluk halo masakre ne'e, milísias ka, TNI ka, tanba la'o kleur tebetebes, la'o hale'u Timor tomak, hodi husu, ida-ne'e sé mak oho, oh, ida-ne'e Fretilin mak oho, ida-ne'e sé mak oho, ne'e UDT mak oho, ida-ne'e sé mak oho. Uluk iha suku ne'e bolu sá, TNI ida iha suku ne'e bolu sá? Ah? Babinsa. Ah? Babinsa. Babinsa mak oho ka? Iha fali Binpolta mak oho ka? Iha fali fatin seluk batallaun ida mak oho ka, nusá ka. Depois de ida-ne'e hotu maka diskute kuaze tinan ida liu ho Indonézia, hatudu buat sira-ne'e hotu, tanba rekonsiliasaun ho Indonézia la taka dehan imi la oho buat ida, lae. Hasai dadus sira-ne'e hotu hakerek, sira simu dehan loos, sira halo. Objetivu rekonsiliasaun, ita dame malu, i labele repete tan. Ida-ne'e, ne'e mak ohin temi dehan katak seidauk hatene sé mak oho, sé mak oho, favór ida, veteranu sira, haree took, se la hatene duni, entaun, loron ida, iha tinan hirak liubá antes de rekonsiliasaun Indonézia, imi la servisu. Imi rai kleur hela ne'e, imi la servisu ida. Ne'ebé ohin Prezidente temi kona-ba atu fó rekoñesimentu ne'e justisa ida. Mas loos duni, Prezidente mós ohin temi katak buat ne'e la'o kleur, seidauk hotu, ho problemas oioin ne'e. Ha'u mak servisu ne'ebá, ha'u-nia primu ida mai hatama, ai, bá kedas. Ou husi ha'u-nia partidu mak mai, bá kedas. Sira seluk be, ema hotu-hotu koñese katak veteranu duni, bá, dehan hein lai, hein lai, hein lai, hein lai, hein lai, to'o nia mate tiha. Ida-ne'e maka falta de efisiénsia, profisionalizmu iha instituisaun ida kaer veteranu sira-ne'e. Entaun ohin ha'u deklara tiha ona, ne'e mak prezidente seidauk rona, katak ha'u la veteranu, ha'u entrega tiha ona medalla ne'ebé fó mai ha'u ne'e, ha'u entrega tiha ona. Iha Likisá rasik mós, ferik rua ka tolu mós entrega sira-nia medalla veteranus. Ida mak ida-ne'e. Enkuantu sira ne'ebé terus liu ha'u la rekoñesidu husi Estadu, ha'u labele konsidera an nu'udar veteranu. Ne'e mensajen ne'ebé ha'u fó tiha ona ba hotu-hotu. Ha'u fó tiha ona ba iha Komisaun Veteranus, ha'u dehan tiha ona deskulpa, imi servisu di'ak ba, korrije didi'ak ba, tanba ha'u labele dehan ha'u terus liu katuas-ferik sira ne'ebé uluk enfrenta difikuldades barak ne'e. Tanba ne'e maka to'o hotu-hotu hetan ona, sin. Imi kala sei lembra, ha'u entrega medalla veteranu nian, ha'u entrega, ha'u la veteranu. I ha'u lembra katak iha Likisá rasik, amá na'in-rua mós kaer entrega, lae, ami mós la veteranu. Ne'e duni, justisa mak ida-ne'e maka ita atu husu, husu ba, sin, fó lembra ba prezidente, fó lembra ba atan-oan ha'u, mas sei ba iha Komisaun de Veteranus. Tanba iha ne'ebá iha manipulasaun lubuk ida. Fó malu de'it, haree malu, haree fó de'it, i barak ne'ebé loloos merese la hetan. Ohin mós prezidente ko'alia, permite ha'u bele dehan katak prezidente ko'alia sala uitoan, permite? Prezidente ko'alia sala uitoan ne'e tanba hanoin katak veteranus ne'e ema sira be kaer kilat de'it. Tanba ne'e mak kompara dehan, oh, ita barak liu ona militár sira husi UK, buat sira-ne'e hotu. Lae, prezidente. Husi rezisténsia klandestina partisipa, ne'ebé sein rezisténsia klandestina, gerrilla la folin, la folin. I ita-nia gerrilla, povu mak halo funu. Gerrilla hanesan tiru malu uitoan ba subar an, halai bá, halai mai, bá tan han husi populasaun, bá tan kuida sira-nia saúde iha populasaun nia leet, buat sira-ne'e hotu. Ne'ebé sein rezisténsia klandestina, gerrilla sei la halo buat ida. Tanba ida-ne'e maka númeru boot ne'e, señór prezidente, ohin ha'u dehan sala ne'e, dehan ami, likidoan ne'e, ami dehan kesalahan, la'ós sala, dehan um falhanço. Númeru ne'e, tanba ida-ne'e duni. Ha'u atu dehan de'it, por ezemplu, dala ruma, ha'u mós kestiona ona problema ne'e ho Komisaun Veteranu sira-nian. Labarik sira. Sira dehan, epá! Se labarik oinsá mak ita bele dehan katak nia partisipa funu. Problema é entende sira halo saida. Entende sira halo saida. Ha'u fó de'it ezemplu rua. Ha'u mai hela iha Lahane, Señora Aliansa ninia uma. Ami ko'alia, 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 ko'alia. Nia haruka nia oan sira sei ki'ik hanesan ne'e bá besik estrada para haree ema tama ka lae, tama iha ami-nia uma ka lae. Iha tiu ida ne'ebé sira deskonfia uitoan. Kuandu nia mai ona, iha dalan be atu mai ami ko'alia hela iha sala, sira hakilar ona. Amá, apá sira, tiu ne'e ha'u atu mai ona ne'e, atu mai ona ne'e. Dona Aliansa ho ne'e, abate lalais kuartu. Ha'u mai fali, hela fali iha Baru Pite ne'ebá ne'e. Kakau Lidu, ne'e mós, komu iha leten, iha ne'ebá mós ema barbarak, intel barbarak, atu sa'e ba leten, bá entrega surat mai ha'u, atu lori surat ba labarik feto oan ida. Nia la'o à vontade, tanba bapa sira haree nia, nia halerik saida. Nia hanoin lerik kona-ba funu, nia hanoin lerik saida. Mas nia kaer surat sira-ne'e, kapás loos. Lori sa'e ba entrega tiha ba ha'u. Ha'u dehan prontu, ha'u lee tiha, bainrua ó mai fali. Bainrua nia sa'e fali ba leten, à vontade. Bapa sira, Koramil sira, kepala desa sira, ema sira seluk buka sa'e. Hei, labarik ó bá ne'ebé? La'o halimar, la'o bá. Nia sa'e bá, simu tiha surat, lori entrega iha. Bene, dala ruma, ne'e akontese, tanba ne'e maka prezidente ohin temi justisa ne'e, halo justisa ne'e. Sira la husu osan. Sira dehan pelumenus rekoñesimentu ida katak ami mós partisipa. Pelumenus surat-oan ida dehan ami mós partisipa iha funu. Tanba ne'e maka ohin prezidente temi justisa, loos duni, veteranu sira, ko'alia, bá nafatin, oan soru ne'ebá, hei, lalais bá, haree bá. Tanba, i prezidente mós ohin temi ona ezemplu ida. Barak. Foin daudaun, ami diskute iha Konsellu de Ministrus. Kazu ida. Kazu ida, ferik-oan. Ferik-oan ida krekas aat loos. Nia husu: Be ha'u-nia la'en uluk veteranu, lori surat bá rejista tiha ona. Ami bá to'o iha ne'ebá, komu dehan mate ona, be ami la simu buat ida. Ida-ne'e, ne'e falta de justisa. Falta de justisa. Ne'e duni, señór Prezidente, maluk sira tomak, sei tau matan nafatin ba buat ida-ne'e, ami dehan tiha ona ba malu. Iha mandatu ida-ne'e, problema veteranus tenke rezolve. Ita la hatene, katuas sira, oi, krekas-krekas oan hela ne'ebá ne'e. Ibun-mean hotu tanba mama de'it malus. Ferik sira balun, ida rua mak mai, balun kala iha hela uma la'o labele. Ida-ne'e, loos duni. Tenke iha justisa duni. I nu'udar Primeiru-Ministru, iha tinan 5 ne'e, mandatu tinan 5 ne'e, problema veteranus tenke rezolve. Mak ne'e de'it, obrigadu. Obrigadu ba Sua Exelénsia, Señór Primeiru-Ministru, Señór Kay Rala Xanana Gusmão, ne'ebé hato'o ona ba ita, atu tutan tan buat balu ne'ebé ohin Sua Exelénsia, Señór Prezidente da Repúblika, Señór Doutór José Ramos Horta hato'o. Mas, deskulpa, mas ohin, husi protokolu mak hatete dehan katak lalika temi José Manuel. Ha'u hanoin ida-ne'e maka hatutan, se karik orsida iha perguntas e respostas ka husu no hatán, depois mak ita hala'o, maibé agora daudaun ne'e, ita tama fali ba iha segunda parte, ne'ebé Exelénsia, Sua Exelénsia, Señór Primeiru-Ministru, Sua Exelénsia, Avó Kay Rala Xanana Gusmão, bele hato'o tópiku ne'ebé ami hatuur tiha ona iha ne'e, kona-ba, Exelénsia sei bele hato'o kona-ba construção do Estado e da nação, libertação do povo após 25 anos de referendo. Tópiku ida-ne'e. Ne'ebé tempu tomak, ha'u sei hato'o ba Sua Exelénsia, Señór Primeiru-Ministru, Avó Kay Rala Xanana Gusmão. Maun-boot, Exelénsia Prezidente da Repúblika, maun-ki'ik, Exelénsia Prezidente do Munisípiu, maun ki'ikoan, moderadór. Maluk sira tomak, agora bondia ka boa tarde? Ohin ita hasoru malu ona be lalika, ne'e to? Lalika ona. Bom, tópiku ne'ebé fó mai ha'u maka saida? Atu halo diskusaun ho ita-nia komunidade. Ko'alia diskusaun ho komunidade, ita-nia komunidade sira agora iha ne'e. Tópiku ne'ebé fó mai ha'u kona-ba saida? Kona-ba masakre. Ita tenke hatene saida maka tópiku ne'ebé fó mai ha'u saida? Atu ko'alia kona-ba masakre ne'ebé. Construção do Estado e Nação. Construção do Estado e Nação. Haree ka lae? Haree ka lae? Rona ka lae? Construção do Estado e da Nação. Masakre ne'e, ida, nia lakohi nia naran sai fali Manuel ne'e, maka. Construção do Estado e da Nação. Tanba sá mak ita temi rua? Estadu hanesan nasaun ka la hanesan, mak ita temi fali ne'e? La hanesan. Konstrusaun Estadu. Katak Estadu. Estadu iha ninia instituisoens. Ita-boot hatene instituisaun hira iha ita-nia Estadu laran? Instituisaun barak la halimar. Barak la halimar, temi netik ida. Ida pelumenus, Primeiru-Ministru ninia. Sala ona. Sekretáriu Estadu Igualdade, hanesan instituisaun ida. Sekretáriu Estadu da Igualdade. Ayo, feto ne'e buka de'it ba igualdade. Iha haat. Parlamentu, Prezidente, Primeiru-Ministru. Sala. Prezidente da Repúblika, Parlamentu Nasionál, Tribunál. Sala. Haat. Lejizlativu, Ezekutivu. Sala. Prezidente da Repúblika, Primeiru-Ministru. Sala. Hanesan. Sala. Prezidente da Repúblika, número 1. Número 2, Parlamentu Nasionál. Número 3, Governu. Primeiru, la'ós Primeiru-Ministru, Governu. Número 4, Tribunais. Lae, ha'u ko'alia, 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 sira-nia ko'alia lerek saida. Mas ita tenke hatene loloos ona Estadu ne'e saida, ne'e maka ita bele komprende saida mak sei temi mai kraik. Komprende? To'o de'it komprende, ita temi sá? Bana'a. Banana, banana ka tai? Ah, banana. Banana ka tai. Haat ne'e. Estadu nia instituisaun haat ne'e. Tanba sá mak ita temi konstrusaun? Ita tenke harii instituisaun haat ne'e. Maibé, to'o de'it maibé ne'e dehan sá? Maibé hotu? Ah, imi maibé hotu, eh? Maibé, ita bele iha Prezidénsia, Parlamentu, Governu, ho Justisa, ka tribunais, ita bele iha, se servisu la di'ak, ita atu halo uma ida. Ita bolu badan ida ke la hatene, nia halo uma kleuk-kleuk, la halo harii tiha ba, udan tau mai monu. Ne'e ka lae? Tanba ne'e, la'ós de'it atu ita-nia Konstituisaun harii tiha ona. Prezidente, Parlamentu, Governu, Justisa. Kuandu ita temi prosesu konstrusaun katak tau ema iha ne'ebá, foufoun bele la iha esperiénsia, tenke buka hadi'a ninia kbiit, hodi kaer didi'ak instituisoens sira-ne'e. Ida-ne'e maka prosesu konstrusaun do Estadu. Kuandu metin ona, Estadu forte. Metin la'ós tanba iha ema barak ba servisu ne'ebá. Metin tanba sira hatene uza sira-nia kakutak atu kumpre sira-nia obrigasaun tuir Konstituisaun, tuir leis. Ne'e mak ita temi prosesu konstrusaun Estadu. Prezidente ohin temi ona, nia bá fatin barak ona, iha Áfrika liuliu. Ukun-an, imi barak seidauk moris. Iha kedas 60-an ne'ebá. 60-an. 25 de Abril iha 75. Sira ukun-an kleur tiha ona. Antes tan de ita hetan liberdade husi Portugal. Sira mós iha Konstituisaun, iha Prezidente, Parlamentu, Governu. Ha'u fó ezemplu ida para imi bele haree katak konstrusaun do Estadu ne'e prosesu ida ke todan uitoan. Maibé ita hotu tenke tau matan ba ne'ebá. Ohin temi 25 de Abril, Prezidente ohin temi, ohin Abril, 50 anos. 50 anos. Sé mak hahú funu hasoru Portugal? Imi joven sira la hatene, apá ho amá sira mós seidauk kaben. Mas katuas balun kala lembra katak sé mak hahú, Guiné-Bissau mak hahú hasoru Portugal. Depois mak Angola, depois mak Mosambike. Iha 74, bainhira mosu 25 de Abril, sira hetan kedas independénsia ona, tanba sira deklara an independente tiha ona. 74. 74, 74, 74, 74. To'o ne'e 74 ne'e saida? Satu roro ka 14. Amá, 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 obrigadu. Satu roro ka 14. Amá, amá mak hanorin ha'u. Guiné-Bissau. Atensaun. Ita temi konstrusaun do Estadu, eh? Iha 2014, 2014, 2014, ita fó apoiu ba sira atu hala'o primeiras eleições livres e democráticas, ita-nia prezidente iha ne'ebá nu'udar reprezentante espesiál do Sekretáriu-Jerál ONU nian. 74 to'o 2014, 40 anos. 40 anos. Iha tiha ona, prezidente, parlamentu, governu, mas la hun la dikin, ho golpes de Estadu, fila bá, fila mai. 2014 maka, 40 anos depois, ita tinan 12 mak ukun an. Ita bá fó apoiu, hanorin, hodi hala'o eleições livres e democráticas pela primeira vez. Pertama kalian. Ida-ne'e para ita-boot sira bele komprende tanba sá mak ita temi konstrusaun de Estadu. Komprende? Foin daudauk, Prezidente da Repúblika mai ne'e, Guiné, ita-nia apá boot fó kondekorasaun ba nia. Nia fila fali, nia disolve tiha parlamentu, governu hotu. Ne'e katak Estadu ida-ne'ebá sei frájil, sei fraku. Sei fraku. Tanba ida-ne'e mak iha Timor, ita hotu, sosiedade tomak, ema hotu, liuliu katuas-ferik sira ne'ebé imi reprezenta sira ne'ebé mate tiha ona ne'e. Katak ita lakohi ukun-an ida, ema ida bá manda ne'ebá, manda, manda, manda hela, manda hela, manda hela, mas povu la hetan buat ida, tanba nia hanoin ne'e, nia família, nia grupu. Ida-ne'e Estadu la iha. Tanba ne'e mak konstrusaun do Estadu. La'ós de'it iha prezidénsia, mas iha parlamentu mós, iha governu mós, to'o justisa. Bá nu'udar prokuradór, bá nu'udar juís karik, la'ós atu defende malu, defende malu. I ne'e imi iha problema rai barak ka uitoan la iha liu. Iha. Sira be kbiit la iha ne'e lakon sira-nia rai. Loos ka lae? Ka lae? La iha liu. Entaun justisa ne'e la'o di'ak. Tanba iha Dili rasik, ema hadau sira be kiak aat loos ne'e, rai duni, polísia bá, duni, estraga hotu, tanba tribunál mak haruka, tanba husik kotuk ne'e. Konstrusaun do Estadu. Iha instituisoens haat ne'e, se ida fraku, Estadu mós fraku. Se governu la hatene halo, la hatene kumpre, Estadu fraku. Se parlamentu mós la hatene kumpre, Estadu fraku. Se prezidente mós la kaer nia knaar loloos nu'udar prezidente, Estadu fraku. Ida-ne'e mak ita temi konstrusaun do Estadu. Bainhira imi ko'alia fali ba malu konstrusaun do Estadu, ha'u sente, ha'u fiar katak ita-boot sira komprende ona prosesu ne'e. Konstrusaun do Estadu. Agora, ita ko'alia tiha Estadu, Estadu ne'e iha nasaun ida-ne'e nia laran, loos ka lae? Lae. Estadu, ita-nia Estadu iha nasaun ida-ne'e nia laran, loos ka lae? Sira dehan lae. Ai? Iha nasaun ida-ne'e nia laran, loos ka lae? Loos ka lae? Loba ka lae? Oh, imi, ha'u bá husu fali loos ka lae, sira la hatán. Ha'u husu loba ka lae, sira loba. Oi, ida-ne'e defende loos, defende loos. Toko nia dede ne'e. Toko dede. Iha toko ne'e imi fa'an dede, eh? Toko dede. Eh? Imi fa'an dede, dede ne'e saida, apá? Dede, imi fa'an dede ne'e saida? Amá, keta hamnasa ha'u. Ha'u la hatene mak ha'u husu. Bem, konstrusaun da nasaun. Se Estadu iha nasaun ida-ne'e nia laran, kuandu ita temi nasaun, ita temi Estadu iha laran. Povu tomak. Setór privadu, sosiedade sivíl, organizasoens hotu-hotu ne'e iha nasaun nia laran. Ida-ne'e mak ita temi konstrusaun da nasaun. Konstrusaun da nasaun fali ho envolvimentu ka partisipasaun grupu sira-ne'e hotu, tuir Estadu nia orientasaun, ita konstrui, ita harii, ita hadi'a, ita dudu ita-nia nasaun. Mas ohin ha'u temi Estadu iha nasaun, Estadu, povu. Depois de povu maka iha setór privadu, iha organizasoens, ONGs, iha asosiasoens, iha buat sira seluk tan. Hamutuk hotu maka iha nasaun ne'e, hamutuk hotu maka bainhira ita koordena ba malu, bainhira ita servisu hamutuk, bainhira ita hetan hanoin ida de'it atu konstrui nasaun ne'e. Ida-ne'e mak ita temi konstrusaun nasaun. Ita temi uluk povu tomak, populasaun. Ne'e katak buat hotu-hotu ne'ebé Estadu buka atu halo tenke benefisia ba povu ida-ne'e. Tenke benefisia. Dezenvolvimentu saida de'it tenke benefisia ba povu ida-ne'e. Tanba povu ida-ne'e maka ho nia sakrifísiu tomak, horikalan beiala sira to'o tinan 24 nia laran, povu ida-ne'e mak manán ukun-an ne'e. Ne'e duni konstrusaun do Estadu, da nasaun. Ho ida-ne'e maka, ho polítikas ne'ebé hasai husi Estadu, organizasoens oioin, setores oioin ne'ebé halo parte mós ba nasaun ida-ne'e, buka partisipa. Iha setór ekonomia, iha setór turizmu, iha setór ne'ebé de'it. Ho ita hadi'a dudu setór ida-idak, maka ita dehan katak ita harii nasaun ne'e, lori nasaun ne'e ba di'ak. Ne'e mak ita temi konstrusaun da nasaun. To'o ohin loron, ita haree katak karik husi Estadu iha preokupasaun ruma, halo ona buat ruma, buat ruma. Ohin loron, ita labele dehan katak povu simu, ka povu haree benefísius ne'e to'o iha sira-nia liman. Tanba atu halo saida de'it, iha ne'ebé de'it, ita presiza osan. Ita-nia osan, povu ne'e nia raan. Tanba povu ho mate, maka ita hetan fundu minerais. Ne'ebé osan fundu minerais ne'e la'ós sé de'it nian. Povu ne'e nia raan. Tanba ida-ne'e, osan povu nian tenke jere ho di'ak. Tenke jere ho di'ak. Foin daudaun, mai husi Portugal, malae balun ne'ebé fó kursu ida ba setór justisa, juís sira. Sira husu ha'u ba ko'alia. Tema mak ne'e, kursu ba sira ne'e, tema mak ne'e. Osan povu nian jere ho di'ak. Tinan 5 liubá ne'e, parese ke ita barak haluha tiha katak osan ne'e povu nian, ita jere ladún di'ak. Kinta-kinta ha'u bá hasoru prezidente. Bá informa ba prezidente ne'e kinta-kinta. I dala barak prezidente, merenda eskolár la iha ne'e, merenda eskolár la iha. Bá haree, bá haree mai, buka tuir, buka tuir. Iha fatin balu la iha merenda eskolár tanba osan bá tiha ne'ebá, ema balun sosa tiha kareta. Osan povu nian jere fali ba nia an rasik. Kuandu hanesan ne'e, Estadu frájil, Estadu fraku, Estadu sei la kumpre nia obrigasaun atu serví rai ida-ne'e, atu serví povu ida-ne'e. Haree bá. Oh, estrada ida-ne'ebá ne'e. Sin. Metru hira mak ne'e? Sukat bá, sukat mai, 800 meter. 5 juta. Wow. Wow! Osan povu nian tenke jere ho di'ak. Ita-nia sorte mak ida-ne'e. Estadu ida-ne'e bele halo buat ruma. Sorte boot ne'e mak ida-ne'e. Deve ba amá apá sira ne'ebé mate iha tinan 24 nia laran, hodi sira-nia raan bele sosa osan tau iha fundu petróleu ne'e duni. Tenke jere ho di'ak. Lae. Susar atu mate. Ida-ne'e konstrusaun nasaun. Konstrusaun nasaun mak buat ida-ne'e. Se lae ita la konstrui. 800 meter, 5 juta dólar. Pois halo arbiru de'it. Balun seidauk halo hotu, osan simu tiha ona. Ne'e katak la iha liu respeitu ba apá sira, katuas sira-ne'e, ferik sira ne'ebé la mai tanba iha hela uma la'o labele, la iha liu respeitu ba imi-nia sakrifísiu. La iha liu. Imi terus ne'e, ita hetan tiha rikusoin ida-ne'e, atu hadi'a rai ida-ne'e ba jerasaun ne'ebé tuur daudaun iha ita-nia sorin-sorin ne'e. Ne'e mak konstrusaun nasaun. Konstrusaun nasaun bele la'o di'ak kuandu Estadu kumpre nia devér, tuir lei, tuir prinsípiu, tuir valores ne'ebé katuas ferik sira fó hela sira-nia vida ba. I sira ne'ebé mate, la husu buat ida ba sira. La hakerek buat ida dehan, ha'u hakarak otél ida. La husu. Fó an ba mate. Tanba hakarak rai ne'e bele ukun an, i povu ne'ebé hela iha nia leten ne'e bele moris di'ak. Ohin ita selebra 25 anos masakre Likisá. Antes sira mate, sira hakilar, "Oi, ami ikus fali mai, ami hakarak uma, ami hakarak kareta, ami hakarak ida-ne'e." Hakilar? La hakilar. Fó sira-nia an ba mate. Ita ne'ebé husi Likisá tomak maka tenke hakru'uk ba sira-nia sakrifísiu ne'e. Hodi iha ita-nia hahalok loroloron nu'udar elementu nasaun ninian, ka tama ona iha instituisoens Estadu nian, hatene kumpre devér ho di'ak. Kaer metin prinsípius, valores. Sira mate la husu buat ida. Agora ita bá tau hela de'it ai-funan. Depois husu tan ba prezidente dehan, kondekora tiha sira bá. Atu kondekora sira mós, sira iha hela kraik ne'ebá, mas sira sei la kontente. Sei la kontente. Tanba sá? Kondekora tiha ona sira. Tau tiha ona, halo tiha ona sira-nia ratu ida boot tebetebes, ema dehan, "Uau, uau, uau, uau." Sira iha laran la kontente. Tanba sá? Tanba sira mate la'ós ba sira-nia an, mate ba rai ida-ne'e, mate ba povu tomak nia di'ak. Komprende? Banana ka tai? Banana. Mak ne'e ba husu ne'e. Ida-ne'e, ne'e mak ita atu komprende kona-ba konstrusaun nasaun. Konstrusaun nasaun sempre depende ba Estadu forte ka la forte. Ema sira ne'ebé serví iha Estadu, instituisoens Estadu nian sei servisu ho di'ak, ho responsabilidade, ho onestidade, ka haree de'it ba sira-nia an rasik, haree de'it ba sira-nia sorin-sorin. Konstrusaun nasaun sei la'o bainhira konstrusaun de Estadu harii ona Estadu ida ne'ebé forte, responsavel, onestu, íntegru, ho prinsípiu ida: osan povu nian, jere ho di'ak. Mak ne'e de'it. Obrigadu. Hein lai. Toka ne'e dehan obrigadu ne'e dehan sá? Obrigadu nafatin. Ida-ne'e, ha'u husu ba nia dehan obrigadu, iha toka ne'e dehan nusá, nia dehan obrigadu nafatin. Obrigadu. Hã? Obrigadu, hakuak boot ba imi. Obrigadu ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru ne'ebé hato'o tiha ona tópiku ne'ebé ita hotu-hotu hatene, konstrusaun do Estadu i da nasaun. Ha'u hanoin ita hotu-hotu bele deduza iha liafuan sira ne'ebé Na'i Primeiru-Ministru hato'o, ita bele deduza katak saida mak Estadu, saida mak konstrusaun da nasaun i do Estadu. Portantu, ita bele deduza katak konstrusaun do Estadu, oinsá mak haforsa Estadu ne'e para atu bele kbiit, atu bele oinsá serví povu ho di'ak, serví povu tuir dalan ne'ebé iha. Ida-ne'e maka ohin Sua Exelénsia hato'o mai ita hotu. Tuirmai oinsá mak atu bele konstrui nasaun ne'e ho di'ak, atu bele serví ho di'ak, maka presizamente atu bele oinsá mak serví ho responsabilidade. Sira ne'ebé bele serví órgauns do Estadu, órgauns hotu-hotu, serví ho responsabilidade, serví ho onestidade i jere buat hotu ne'ebé Estadu ninian ho di'ak tuir dalan ne'ebé loos. Para atu bele hetan benefísiu ba Estadu ninian, ba povu ne'ebé atu bele dehan katak tuir prinsípius no valores ne'ebé ita iha. Ida-ne'e maka ha'u hanoin katak Sua Exelénsia hato'o hela ba tópiku ida-ne'e. Ne'e duni, ha'u hanoin dala ida tan, obrigadu ba Sua Exelénsia, Señór Primeiru-Ministru, ne'ebé bele hato'o mai ita hotu ba iha fatin ne'e. Tuirmai ha'u hanoin katak tempu ita bele haree took, husi tempu ita bele haree, kuandu loke ba iha sesaun de husu no hatán, kona-ba tópiku rua ne'ebé Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika hato'o, no mós Sua Exelénsia Primeiru-Ministru hato'o. Ha'u hanoin tempu ami fó ba iha fórum tomak, atu bele haree ba iha parte ida-ne'e nian. Ba dala uluk, ha'u hanoin katak ha'u fó ba na'in-lima, i hanesan baibain, iha husu no hatán ida-ne'e bele hato'o uluk naran, no husi ne'ebé, no ninia servisu saida. Ha'u hanoin ida-ne'e mak bele hato'o. Tempu tomak ami fó. Obrigadu. Sira ne'ebé husu ne'e bele hakat kedas mai iha oin. Moderadór fó tempu ne'e. Ba iha primeira parte ne'e na'in-lima uluk lai, depois mak ita haree fali tuirmai, oke? Ha'u hanoin bele hato'o diretamente ba Sua Exelénsia, ba Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, ka ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru. Diretu. Muito bem. Por favor. Di'ak. Primeiru, ha'u-nia naran José Menezes Nunes Serrão, sobrevivente, ao mesmo tempo koordenadór Asosiasaun Vítima Iksan nian. Ha'u-nia perguntas primeiru dirije ba Señór Primeiru-Ministru, Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão. Ohin ko'alia kona-ba maun tian la'ós veteranus. Loos duni, ami-nia vítima sira-ne'e la ezije atu hanesan hetan kondekorasaun. Maibé, pontus ida ne'ebé agora daudaun ami-nia vítima sira halo mak rekonsiliasaun. Rekonsiliasaun ne'ebé maun boot promove dezde CAVR hamriik. Ha'u eis-funsionáriu CAVR. Ha'u promove rekonsiliasaun ba ami-nia maluk vítima sira. Maibé, atu dignifika no valoriza ami-nia vítima sira fizikamente labele halo servisu. Husu ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru ne'ebé lidera governu ida-ne'e, atu tau atensaun ba sira ne'ebé vítima fizikamente labele halo buat barak. Espesiál, balu labele halo uma. Balu labele sustenta sira-nia família uma laran. Ida-ne'e primeiru. Segundu, dirije mós ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, pelumenus durante lansamentu konstrusaun monumentu masakre Likisá, ami vítima sira-ne'e hein hela. Pelumenus oitavu governu ne'ebé lansa tiha to'o agora labele realiza. Maibé, ho lideransa Maun Boot Kay Rala Xanana iha nonu governu, ami hein katak bele realiza konstrusaun monumentu ba ami atu komemora tinan-tinan. Ikus ba Zorta, deskulpa. Maun, ohin maun hatete, ami vítima sira loos, ami la ezije atu veteranus. Maibé pelumenus maun boot fó netik karta konsiderasaun, karta rekoñesimentu ida ba vítima sira. Katak sira la husu buat ruma, maibé pelumenus rekoñese netik para sira-nia jerasaun bele hatene katak sira halo uitoan ba nasaun ida-ne'e, hamriik ho nasaun ida-ne'e. Ida-ne'e mak ha'u-nia perguntas, tempu tomak entrega. Obrigadu. Obrigadu ba biban, ha'u-nia respeitu ba Exelénsia Prezidente da Repúblika, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, no hotu-hotu, bondia. Ha'u-nia naran Augusto dos Santos, xefe de suku Guleru, postu Uma Bara. Ohin ha'u rona avó Nana ko'alia kona-ba luta, hatete katak povu mak luta. Maibé até agora povu sei halerik nafatin ba buat balun hanesan dezenvolvimentu. Tanba ne'e, ha'u husu, hanesan ita-nia prosesu dezenvolvimentu iha ha'u-nia suku rasik susar tebetebes. La asesu ba estrada, família barak seidauk, aldeia barak seidauk asesu ba eletrisidade, bee moos. Tanba ne'e ha'u hanoin bele dignifika netik povu ida-ne'e nia luta iha tempu pasadu. Tuir ko'alia kona-ba autór kazu. Ita-nia prosesu agora seidauk remata, maibé ha'u husu de'it, se karik ita deteta ona autór ne'e, iha ka lae prosesu ruma ba autór ne'e atu responsabiliza ba sira-nia hahalok. Tuir atu husu ba komisaun organizadora, i mesmu tempu hanesan Exelénsia Prezidente, no mós Exelénsia Primeiru-Ministru, maluk barak ne'ebé oras ne'e ita seidauk rekolla. Ne'ebé oras ne'e sei iha hela aldeia ka suku. Oinsá ho sira ne'ebé mak ita seidauk rekolla atu mai tau hamutuk iha fatin erói sira-nian. Iha ka lae ba oin planu hanesan ne'e. Rekomendasaun tuir fali ba komisaun organizadora, ita tenke halo netik istória ruma atu nune'e ita-nia maluk, ita-nia oan ki'ik sira ne'ebé agora daudaun sei SD, até agora SMA mós la hatene eventu sira hanesan ne'e eventu saida nian. Tanba ne'e ha'u hanoin katak ita tenke halo buat sira-ne'e atu fó ba mestre sira ka, ou sira bele aprende netik buat sira-ne'e. Ba nafatin komisaun organizadora, selebrasaun tinan mai fali, ita tenke prepara netik fatin ruma ba maluk sira ne'ebé sobreviventes. Tanba balun mai hosi aldeia sira ne'ebé dook, mai sira labele fila kedan ho tempu ida hanesan ne'e. Ha'u hanoin ida-ne'e de'it, obrigadu. Obrigadu ba oportunidade. Dahuluk mak ha'u-nia respeitu ba Exelénsia Prezidente da Repúblika, Exelénsia Primeiru-Ministru, no mós ba instituisaun, no ba PAN, Prezidente Munisípiu, lalu ha'u-nia hakuak boot i bondia ba ita hotu. Di'ak, ha'u iha ne'e, ha'u iha sujestaun. Oh, deskulpa. Ha'u naran José Fernando, profisaun dezempregu. Dezempregu. Di'ak, liga ba ita-nia tópiku ba ohin loron, mak selebrasaun a vitória da luta, lutado pela justiça. Não somos vítimas, mas somos de autores de históricos. Di'ak, liga ba ida-ne'e, ha'u nu'udar Favór ida, ida ohin ko'alia ne'e mós ha'u ladún komprende. Lalika hakbesik liu ba ibun. Dook uitoan, ko'alia neineik uitoan, lae. Di'ak, deskulpa, tuir loloos, ha'u labele hamriik iha fatin ida-ne'e, ba na'i veteranu sira, ha'u nu'udar família vítima ba konstrusaun do Estadu, ou ba iha konstrusaun, ba iha independénsia. Ha'u-nia família barak maka sai vítima ba, sin. Família barak maka sai vítima ba, família barak mak sai vítima ba iha konstrusaun ida-ne'e, ba independénsia ida-ne'e. Ha'u atu konta uitoan kona-ba kronolojia do família mate, mártires sira ne'ebé mak oras ne'e seidauk rekolla sira-nia restus mortais. Em primeiru, iha ne'e, família na'in-hitu maka hetan ona sobreviventes ba funu ida-ne'e, até à data la hetan rekolla restus mortais husi SESELEM munisípiu, no mós ba iha nasionál. Ha'u atu fó-hatene de'it katak família na'in-hitu ne'e hetan kapturasaun iha dia 1 de julho 1966, no mós hetan kapturasaun depois de halo ba hetan kastigu iha postu Bazartete. Depois de akontesimentu, vítima ida maka hetan mate kedan fatin, na'in-neen ba mate iha postu Bazartete, iha igreja de Bazartete, sira na'in-neen mate i depois tun rekuak ida de'it. Ho ida-ne'e maka ha'u sujere ba parte SESELEM munisípiu, no mós ba parte nasionál, no ba governu, se bele ita halo dignifika ou valoriza netik vítima sira-ne'e, ne'ebé mak oras ne'e sira-nia restu mortais seidauk hetan, ou seidauk dignifika ka tau iha fatin ida. Depois, sujestaun ba daruak, perguntas. Sujestaun, perguntas depois sujestaun. Ba parte daruak, oras ne'e família nunka sai hetan, família ne'ebé maka vítima ne'ebé mak ne'e, oras ne'e subvensaun husi parte Estadu maka na'in-rua de'it, na'in-lima mak seidauk hetan subvensaun husi Estadu. Ho nune'e, ami sujere ba parte SESELEM, bele tau netik konsiderasaun ba ami sujestaun ida-ne'e. Parte segundu, karik bele ba na'i governu bele valoriza netik vítima sira-ninia família ne'ebé maka oras ne'e sei hamriik hela ne'e. Depois ba parte iha segundu, ha'u ohin ba terseiru, ba Señór Exelénsia Primeiru-Ministru ninia diskursu kona-ba oinsá atu konstrusaun ba nasaun ida-ne'e. Di'ak, konstrusaun ba nasaun ida-ne'e, ha'u hanoin Primeiru-Ministru nu'udar proklamadór, bele. Ha'u la'ós proklamadór. Programadór, programadór. Lae. Proklamadór sira be proklama ne'e. Momentu proklamasaun ha'u jornalista. Hasai sira-nia foto. Bele tau konsiderasaun ba loron dia 5, dia 6 de abril, bele tau netik loron ne'e sai ba loron nasionál. Obrigadu. Husu ba maluk sira atu hato'o perguntas ka ou sujestaun ou dúvidas ruma diretamente ba asuntu, lalika halo istória, ok? Agradese ba tempu, uluk nanain ha'u lalu hato'o ha'u-nia respeitu ba Exelentísimu Señór Prezidente Repúblika Demokrátika de Timor-Leste, doutór José Ramos Horta, la Dahuluk hato'o ha'u-nia respeitu ba Exelentísimu Primeiru-Ministru, Señór Kay Rala Xanana Gusmão. No mós dahuluk hato'o ha'u-nia respeitu ba Exelénsia Prezidente Autoridade Munisípiu Likisá. Dahuluk mós hato'o ha'u-nia respeitu ba Prezidente Komisaun Organizadora. Di'ak, iha ne'e ha'u-nia perguntas halai liu ba iha Señór Prezidente Repúblika Demokrátika nian, palestra primeiru ohin ko'alia kona-ba justisa. Di'ak, ha'u-nia naran kompletu Sandra dos Santos, oan husi mártires 5, 6 de abril 1999. Di'ak, ohin Señór Prezidente ko'alia kona-ba justisa. Ha'u atu husu de'it, justisa ba oan kiak sira-ne'e iha ka lae? Tanba iha momentu 2021, iha rekrutamentu forsa F-FDTL nian, halai liu ba iha veteranus no mártires nia oan. Iha ne'ebá, ha'u-nia alin inklui rejistu iha ne'ebá. I depois de ne'e, iha fulan Setembru, nia tama ona iha asrama, iha Metinaro, treinu tiha atu besik fulan ida. Maibé ami la hatene problema la iha, ema bá tau lia dehan katak ha'u-nia alin taa ema. I depois la iha investigasaun husi polísia, la iha mós investigasaun husi Ministériu Públiku. Nunka mais atu tun halo investiga, derrepente karta husi dehan husi tribunál, bá hato'o iha Ministériu Defeza katak dehan ha'u-nia alin taa ema. Maibé ami família la hatene katak dehan taa sé. Iha ne'ebá, iha momentu ne'ebá iha Outubru, Señór Koronél Haksolok mak bá hasai duni ha'u-nia alin iha formatura, iha Metinaro. Iha ne'ebá iha membru Forsa Foun hamutuk 599 nia laran iha formatura. Hasai liafuan ida ne'ebé ke la satisfás mai ami família. Katak kriminozu bá taa ema iha liur, mai sikat leet iha forsa nia leet. Liafuan ne'e ami laran moras tebes tanba saida, tanba ami-nia aman, ema taha, ema tetak, i até agora ami la sente domin aman maibé hasai liafuan ida ne'ebé ke la satisfás mai ami. Iha ne'ebá, iha momentu ne'ebá, ha'u rasik bá hasoru duni ha'u-nia alin. Ha'u ho ha'u-nia ama-ki'ik diretamente bá hasoru Ministru Defeza. Momentu ne'ebá Ministru Defeza maka Señór Filomeno Paixão. To'o iha ne'ebá Señór Ministru Defeza, eis-Ministru Defeza husu, loos duni ka lae, i ha'u-nia alin la hatene buat ida. Entaun telefone ba Señór Koronél Haksolok husu dehan, imi hasai ema ne'e, sé mak haruka, tanba sein rekoñesimentu husi ministru. Entaun Señór Koronél Haksolok dehan, la'o tuir lei orden. I depois de ida-ne'e, husu, la'o tuir lei orden, sé mak haruka. Iha ne'ebá ami soro ona de'it segundu vise. Entaun telefone ba segundu vise. Iha ne'ebá segundu vise dehan de'it dehan. Iha momentu ne'ebá ema na'in-rua mak sai, ida rezigna an, tanba labele, treinu labele. Temi de'it mak ida rezigna an, maibé ha'u-nia alin nian la iha. Ikus mai ministru husu, ó hatene ida fali sé? Temi ha'u-nia pai nia naran, katak ida-ne'e nia oan. Ha'u hatene, maibé karta tun husi tribunál, dehan katak nia taa ema. Ami família la hatene. La iha investigasaun husi polísia, la iha investigasaun husi Ministériu Públiku, karta husi tribunál derrepente tun. Ne'e oinsá? I atu habarak de'it, husu ba Señór Prezidente, Primeiru-Ministru, se bele hadi'a tiha hahalok ida ne'ebé ke la justu iha instituisaun nia laran tanba dala ruma lia falsu maka bele estraga ami família sente laran moras tebes. Ida-ne'e mak ami atu husu, justisa ne'e iha ka lae? Obrigada. Di'ak, ha'u-nia respeita ba Señór Prezidente da Repúblika, Avó Ramos, Señór Primeiru-Ministru, Avó Nana, ita-nia Prezidente Munisípiu Likisá, ha'u-nia respeitu mós ba membrus governu hosi munisípiu to'o nasionál, ha'u labele temi ida-idak, tanba ha'u ladún hatene, ha'u beik. Ha'u naran Pedro Afonso Amaral. Iha ne'e ha'u ko'alia kona-ba masakre, tan masakre dia 6 de abril iha Igreja Likisá, tanba ha'u mak sobrevivente iha ne'ebá hotu. Iha ne'ebá, iha momentu ne'ebá, ha'u-nia apá mós to'o mate tiha ona, sai hanesan matebian tiha ona, momentu hetan kanek, ema taha iha ne'ebá. I ba patrimóniu lulik, ita-nia kultura mós momentu lakon hotu iha ne'ebá. Ida-ne'e maka ha'u, ho momentu ida-ne'e, ami-nia prezidente, ami-nia primeiru-ministru, iha ami-nia oin, ami kontente tebes, ami bele hato'o ami-nia sobrevivente sira-ne'e, ami-nia preokupasaun sira-ne'e. Hanesan masakre iha Igreja Likisá oin Timor laran tomak. Hanesan masakre mós, ami sira beik iha kraik ne'e dehan katak masakre mós fanu mundu internasionál hakfodak to'o ohin loron ita hetan ukun-na'in ida-ne'e. Depois iha liafuan ida, maun sira, avó sira maka hanorin mai ami. Iha bee, iha ikan. Momentu iha ne'ebá mak bee maran tiha, la hatene loos ikan sira sai veteranus ka lae. Ida-ne'e perguntas. Obrigadu. Di'ak, agradese ba biban, agradese mós ba moderadór, Sua Exelénsia Na'i Prezidente da Repúblika i Laureadu Nobel da Paz, doutór José Ramos Horta, Sua Exelénsia Primeiru RDTL, Avó Nana, halo haluha ha'u-nia respeitu mós ba Prezidente Autoridade Munisipál. Ba parte hotu ne'ebé mak prezensa ne'e, bondia ba ita hotu. Di'ak, ha'u-nia naran Luberto Martins Lobato. Tuir loos preokupasaun ne'e ha'u la merese atu hato'o ba Sua Exelénsia RDTL, Avó Nana, komu to'o agora ami seidauk iha justifikasaun klara, tanba ne'e mai hamriik iha ne'e atu hatete hela ami-nia preokupasaun sira-ne'e ba avó. Hanesan aman ba nasaun atu tetu hela. I hanesan ohin avó ko'alia kona-ba konstrusaun do Estadu. Atu reforsa konstrusaun do Estadu mak ema. Ema ne'ebé mak iha koñesimentu atu hala'o servisu públiku sira iha instituisaun públiku. Tanba ne'e iha tinan rua liubá, administrasaun munisipál Likisá, tanba munisípiu Likisá atu simu podér lokál, maibé haree ba rekursus umanus menus, seidauk to'o 300 funsionárius públikus. Tanba ne'e administrasaun públiku halo pedidu ba iha Ministériu Administrasaun Estatál atu halo rekrutamentu ba ajente administrasaun públiku. Tanba ne'e Ministériu Administrasaun Estatál enkamiña karta ne'e ba iha Funsaun Públika, hodi rekruta ajente administrasaun públika ho totál 75, maibé neen dezaparese tiha ona, hela ami 69 mak sei ativu. Maibé na realidade, depois de pose prezidente autoridade munisípiu nian, fó kontratu ba ami, ami fulan tolu, i termina ami-nia kontratu iha marsu, dia 31 de marsu ne'e. Tanba ne'e hanesan aman ba nasaun, ha'u husu ba Avó Nana, prosesu sira-ne'e mai husi Funsaun Públiku, atu reforsa instituisaun públiku sira. Tanba ne'e ha'u husu hela Avó Nana atu haree no tetu didi'ak ami-nia problema sira-ne'e. Será que ami termina nune'e de'it? Será que terminasaun ba kontratu ajente administrasaun públiku ne'ebé mak temi Estatutu Funsaun Públiku, nu'udar servidór do Estadu, seluk husi funsionáriu públiku? Será que ida-ne'e tuir lei? Tanba ne'e ha'u husu ba avó atu haree no tetu hela ami-nia preokupasaun ida-ne'e. I ami mós prepara dokumentus ida-ne'e atu entrega ba avó. Tanba ne'e ha'u konvida kolega Rosália atu entrega dokumentus ne'e ba avó, atu haree hela, atu rezolve hela preokupasaun. Karik ida-ne'e tuir lei, ami agradese. Obrigadu barak. Di'ak, dala ida tan obrigadu barak. Lisensa. Respeita ba meza, ha'u-nia naran de Jesus. Ha'u-nia naran Emília da Silva de Jesus. Ha'u restu mortais ba 6 de Abril. Antes de ha'u atu hato'o ha'u-nia sujestaun, ha'u sei konta uluk ha'u-nia istória. Ha'u-nia istória hanesan ne'e. Antes de akontese iha 6 de Abril, iha dia 4 de Abril, misa resurreisaun iha parókia. I depois de misa sai tiha, ami bá, ami ho amu pároku, amu Rafael, ami bá misa iha parókia, Kapela Ebenu. I depois de to'o iha ne'ebá, ami misa tiha, ami sei meiudia, meiudia hotu tiha, iha ema balu bá fó-hatene iha xefe suku, ho amu, dehan, oh, xefe suku, agora keren tenke bá ona sidade tanba iha ne'ebá situasaun ladún di'ak. Ita bá atu atende tiha lalais. I depois hanesan ne'e xefe suku mai tiha, entaun ami mesak mai iha ne'ebá, i depois ami ho amu Rafael tun mai. To'o iha igreja, ami tun kareta, ema mós razada ona iha puke laran. Entaun amu Rafael dehan, halo imi-nia orasaun iha igreja laran, i depois imi rona dehan la tarutu ona, imi ida-idak fila ba imi-nia fatin. Nune'e tiha mak iha dia 5, ami hodi halai tama ba iha igreja, iha misaun, ami tama iha ne'ebá. I depois ami tama iha ne'ebá mak iha dia 6 de akontese. Ha'u-nia sujestaun hanesan ne'e. Ha'u, ami sira be halai tama iha igreja ne'e, mais ou menus Estadu bele rekoñese ami ka lae. Ida-ne'e de'it. Obrigadu. Muito obrigadu barak ba maluk na'in-hitu ne'ebé bele hato'o sira-nia preokupasaun no mós sira-nia hanoin balu. Maibé atu fó-hanoin de'it katak iha buat balun maka la tuir tópikus ne'ebé ohin Na'i Prezidente da Repúblika no mós Na'i Primeiru-Ministru hato'o. Portantu, iha perguntas ka iha preokupasaun balu ne'ebé la tuir tópikus ne'ebé ohin hato'o. Mas, no entantu, di'ak, ha'u sei hato'o fila fali ba Na'i Prezidente da Repúblika no mós Na'i Primeiru-Ministru para atu bele haree parte balu ne'ebé ohin kondiz ho tópikus ne'ebé hato'o, no mós se bele biban Na'i Prezidente da Repúblika no mós Na'i Primeiru-Ministru bele hato'o mós buat balu ne'ebé la orientadu ba iha tópikus ne'ebé. Ya. Muito bem, obrigadu. Tuirmai, ha'u hanoin katak ha'u fó diretamente ba Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, kona-ba liafuan balu ne'ebé ohin. Primeiru, atu ba Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, ko'alia kona-ba rekoñesimentu das vítimas, husi rekoñesimentu das vítimas, i depois tuir fali mai, ida ne'ebé ko'alia kona-ba durante ne'e justisa ninian. Justisa ba, pelumenus, sira ne'ebé, mais ou menus, sira-ne'e maka Sua Exelénsia, Sua Exelénsia. Ha'u bele hemu bee ka lae? Bee ne'e Bazartete ka, Likisá ka, Maubara nian? Aqua. Ha'u bele hemu Aqua ka lae? Uluk iha ai-laran, ami hemu ita-nia bee-matan sira-ne'e, ei, ba Cabo Moras hotu. Klandestina mak haruka Aqua ba. Bem, hanesan moderadór fó sai tiha ona, perguntas lubuk ida maka la tuir tópikus ne'ebé ohin Prezidente ko'alia no ha'u mós bá hatutan. Buat boot ida maka iha hela ha'u-nia ulun, la sai husi ha'u-nia ulun maka maluk ida, mane ida, temi kona-ba ruin. Katak restus, restus mortais. Se iha Likisá, joven hanesan ita-boot, mak iha kbiit liu duké ami na'in-rua katuas ne'ebé iha de'it Dili. Atu hatene ruin sira-ne'e ne'ebé. Karik maka lakohi temi, mas hakarak mós relasiona ho Nicolau Lobato nian, ami halo esforsu hotu-hotu, mas ami to'o ami-nia konkluzaun katak dala ruma soe tiha ona ba tasi. Ema balu, Indonézia rasik, hakarak mai bosok ita para depois ita fó osan, fó osan. Sorte, jenerais sira, ohin loron konfia ita, be ita dehan katak imi buka tuir took, sira mak dehan labele fiar buat aman sira-ne'e, buat aman sira-ne'e, bosok-teen. Tanba dehan katak Nicolau Lobato bá hakoi tiha fali iha ne'ebá. Ita, ami, ha'u ema Lekidoe. Ne'ebé Tokodede ha'u la hatene. Mas ami-nia lian Lekidoe nian, sira dehan ba ha'u ne'e, atu hakoi Nicolau Lobato iha ne'e, nia uza ona Lekidoe nia lian, dehan tidak mungkin. I ita mós aseita tidak mungkin. Nusá mak bá hakoi fali iha Jakarta, iha fali rate iha ne'ebá ne'e. Ne'ebé buat aman, ema balu hakarak aproveita mai, loi tun, loi sa'e, dehan, oh, iha ne'ebá ami hatene ne'e, ne'e. Jenerais sira dehan lalika, lalika fiar. Maibé, karik tuir preokupasaun husi joven ida ne'ebé mai ko'alia, ami ladún komprende, mas atu dehan de'it katak ita atu ezije ida-ne'e, Estadu tenke bá buka tuir ruin husi liu 200.000 ne'ebé mate. Karik maka ha'u ko'alia hanesan ne'e tanba ha'u rasik hakat liu ema ne'ebé mate iha ha'u-nia oin, ferik, labarik, hakat liu de'it. Tanba ita la iha tempu atu hakoi. Mate ona. Ema barak, komandantes balu, sira-nia soldadu sira lembra, oh, nia mate iha ne'ebá. Sira bá buka, buka, buka. Hanesan fali ita hakoi tiha ona mak ita bá buka tuir. Ita la hanoin katak ruin, kuandu sai ona ruin, buat ne'e udan boot mai lori liu ona, lori liu ona. Ne'ebé, problema ida kona-ba restus mortais. Kuandu imi rasik mak iha ne'e ko'alia kona-ba ruin sira iha ne'e, imi-nia obrigasaun atu dehan ba ami dehan, oh, ruin ne'e iha ne'ebá, la'ós husu ba Estadu atu bá buka. Porque Estadu mak hakarak buka karik, mai ter ho imi, hodi dehan sé maka haree rona buat ne'e soe iha ne'ebé. Ida-ne'e la'ós de'it husi ne'e, husi fatin barak, ema la'o. Liuliu, atu buka hotu-hotu ne'e, lebih 200.000, atu buka ruin hotu-hotu. Mas, hanesan figuras balun, personalidades balun, hanesan komandante balun, ou adjuntu balun, Ne'ebé ema konsidera tanba uluk ne'ebá ne'e halo duni hanorin ba komanda, sira-nia soldadu sira dehan lae, sira mate leten ne'ebá, sira bá buka la hetan. Ne'ebé difisil uitoan ita atu temi kona-ba restos mortais ka ruin, susar uitoan. Susar uitoan. Primeiras perguntas ne'e ne'ebé? A partir daqui, hein? Espera, deixa. Vítimas, reconsiderando dignifica vítimas fisicamente. Ne'e nusá? Dignifikasaun vítimas fizikamente, ne'e saida? Ida, José Serrão dehan fizikamente, loos, ne'e ha'u konkorda. Oan soru mak la iha ne'e ida, maibé foin daudaun loron haat ka lima ba kotuk, semana kotuk nian, ha'u hasoru katuas ida, uluk iha brigada de choque, imi joven sira la hatene, iha brigada de choque, inimigu tiru loos nia iha ne'e. Ne'ebé nia hasan, ui, la di'ak tiha ona. Ami hasai tiha foto. Ha'u rasik lori nia surat bá entrega ba iha Ministru Oan Soru, dehan deskulpa. Haree took ne'ebá. Fizikamente. Tanba ne'e mak ohin mós ha'u dehan tiha ona katak problema ida rekoñesimentu ne'e. Ami haka'as an, ha'u haka'as sira beibeik, hodi ha'u deklara, ne'e la'ós primeira vez, deklara beibeik, ha'u la'ós veteranu. Kuandu veteranu hotu-hotu hetan ona rekoñesimentu, ha'u bá asina pedidu rekoñesimentu, mas imi labele bolu ha'u veteranu. Hanesan ida-ne'e daudaun, fizikamente, loos duni. Katuas ida, ha'u foin hasoru semana ida ba kotuk. Ha'u lori kedas, segunda-feira, ha'u lori kedas ba Ministru Oan Soru, ha'u dehan, deskulpa. Haree daudaun ne'ebá. Ne'e tanba problema ne'e iha komisaun de omenajen ne'e. Hili malu. Hili malu, haree malu, husik hela, husik hela. 2009, nia foin tama 2009. Ferik ida mós, tanba nia la'en mate tiha, nia la'en ida be veteranu ne'e mate. Nia la'en uluk forsa, mate. Nia dehan ba la'en mate tiha ona, ha'u to'o ba ne'ebá atu nusá, dehan ó la'en mate ona, ó la merese. La iha liu justisa. Tanba ne'e prezidente ohin temi justisa. Justisa ne'e la'ós katak atu julga ema, atu lae. Justisa ne'e dehan se buat di'ak, ema iha direitu nia tenke hetan, ne'e mak dehan justu, justisa. Ita labele tau justisa ba de'it tribunais. Ita tau justisa, ita tau justisa iha ita-nia hahalok ne'e mós. La justu se ferik katuas sira iha karik liur ne'ebá mate hamlaha, imi fó han ami, oh, la bolu tan sira, ne'e la justu. La iha liu justisa sosiál. Ne'e mak atu komprende liafuan justisa ohin, prezidente temi ne'e liafuan justisa ne'e. Konstrusaun de Ha'u lembra katak loron ida mai tau tiha ona primeira pedra. Mas, ai, Likisá. Likisá ne'e, Tokodede, Tetun dehan fila an. Ne'ebé, imi tau tiha primeira pedra ne'ebá, imi fila an tiha, haluha tiha, agora imi tau fali ba ha'u. Uluk ne'e mós ha'u rona tiha ona. Primeiru dehan bele, i depois, oh, ema sira be naran rai aat, rai la loos, rai kuak, dehan aumenta tan, aumenta tan, dehan atu sobu tiha uma sira-ne'e hotu para. Dehan imi ko'alia uluk tiha lai ba, la ko'alia ida. Tanba hein de'it, dehan projetu mai nia mak halo. Ó mate. Ita ko'alia ba malu ne'e, hanesan koñese malu ne'e, ita ko'alia ba malu to. Lori ida be tama iha sorin balu ne'ebá, ami mai, ha'u sei primeiru-ministru, uluk tempu, ha'u mai hanesan, nia liu ho kareta ida, ha'u bolu, na, ferik sira ne'ebá, lalika bolu nia, nia nunka mai haree ami. Mala, rai loos, ó loos, loos, ó rai aat boot ida. Rai kle'uk aat ida. Ne'ebé, konstrusaun. Ita temi konstrusaun, tomu konstrusaun. Ha'u foin tama ne'e haree ba, wow. Imi halo ne'ebá, sobu tiha uma sira ne'ebá. Ko'alia ba malu, buat sira-ne'e hotu lai. Lae, ha'u hakarak ida-ne'e, Estadu tenke halo. Imi sira-ne'e hotu. Komisaun organizadora sira-ne'e hotu. Katuas hotu ona, mas. Ne'ebé, haree took, tanba imi hakarak sobu tiha uma ne'e madre sira-nia eskola, haree. Mas, se imi ko'alia ba Ministériu de Edukasaun atu sobu uma sira-ne'e, Ministériu de Edukasaun ne'e, ha'u hatene, likidoe nia lia ne'e dehan pasti sei husu, imi fó fatin ruma atu halo eskola foun, imi la iha. Ne'e ka lae? Ora la'ós dehan katak mai ne'e, prezidente dehan sin, ha'u dehan sin, aban imi sobu tiha veteranu sira mate ne'e, masakradu sira-ne'e, kuandu haree, imi sobu arbiru, sira tanis, tanba sá, tanba imi sobu tiha fatin atu hanorin sira ne'ebé oan sira atu mai kaer rai ne'e di'ak liu imi. Agora, PR, reconhecimento das vítimas. É? Sim, né? Agora, Augusto, xefe suku, prosesu, ne'e saida? Prosesu dezenvolvimentu ba suku. Oh, prosesu dezenvolvimentu suku. Señór Augusto, Señór Augusto mak ne'ebé? Oh, ita-boot, eh? Ha'u hakarak informa, tanba ha'u tenke informa lai, ha'u hanoin katak ha'u ko'alia, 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 ko'alia de'it. Ha'u hakarak informa ba ita-boot katak, tanba ita-boot ko'alia prosesu dezenvolvimentu suku. Povu hili ha'u mai fali ulun fatuk moras iha governu ida-ne'e. Hatene povu nia intensaun, la'ós atu la'o ho security, la'o ho kareta, simu osan, lae. Povu hili ha'u mai iha ne'e, la'ós iha ne'e ida, mai nu'udar Primeiru-Ministru, atu korrije, atu hadi'a. Rona di'ak, eh? Ohin balun temi programasaun, proklamasaun, buat sira-ne'e hotu. Karik nia la tau pergunta ne'e, ha'u la ko'alia, mas komu nia tau, ha'u tenke responde. Oitavu governu la iha planu. Oitavu, agora nonu governu, oitavu governu la iha planu. Tuir uluk ne'ebé temi dehan PNDS, sira mós tau PNDS. 2021, agora mak ami foin deskobre, haree, haree. 2021, PNDS, 68 milhões. 68 juta dólar iha 2021. Dehan gasta 36 milhões. Dehan gasta tiha ona 36. 30 jutas la hatene, iha la banku, iha la senia. Tanba ida-ne'e maka ita-boot temi dezenvolvimentu de suku, osan iha hela ne'ebá, la to'o ita-boot. Tanba ida-ne'e maka governu frájil, Estadu frájil. Tanba ida-ne'e maka povu dehan, ó mai lalais bá, korrije tiha buat sira-ne'e hotu, maka atu ohin agora sai primeiru-ministru. Tanba 2022, 21 jutas. 2021, 68 jutas. 68 juta. La halo buat hotu-hotu, ami buka hela de'it PNDS be, de 38 milhões ne'e halo ne'e, buka hela, buka tuir, buka tuir hela. 30 milhões la gasta, 2022, 21 jutas, dehan gasta tiha ona 10, buka tuir la hetan, 11 milhões la fila ba kofre Estadu, sira rai hela iha banku. Tanba ne'e mak ohin ha'u temi osan povu nian jere ho di'ak. Tanba ne'e mak ha'u temi dehan, kuandu Estadu la forte, la forte quer dizer, la hatene, la konsistente ho prinsípius, ho onestidade, responsabilidade, buat sira-ne'e hotu, Estadu frájil, povu mak hetan problema. Hanesan ita-boot temi daudaun ne'e. La'ós dehan katak agora mak ita-boot mai temi mai, ami foin tama ne'e atu lae. Iha tinan lima la la'o, osan barak tau, ohin mós ha'u temi tiha ona merenda. Ha'u hatene dehan ita-boot PNDS karik, suku karik, ha'u em vez de temi merenda eskolár ida be la fó merenda ba labarik sira, osan tama tan, tama tan, ba sosa tiha kareta. Ne'ebé, sin, sei haree ba ida-ne'e. Sei haree to'o iha ita-boot nia suku. Dezenvolvimentu suku, prosesu, mártires, masakre, masakre, sobreviventes, mártires, ne'e? Ne'e sira. Kona-ba señór lae, señór Martinho Lobato. Kona-ba administrasaun, kona-ba rekrutamentu, buat sira-ne'e hotu. Sin. Dala ruma, ita sente katak empregu la iha. Ita estuda tiha, servisu la iha. Kuantu mais, kuantu mais ne'e, iha ami Lekidoan nia lian dehan apalagi ami ne'e, filho de mártires, buat sira-ne'e hotu, ami la hetan servisu. Ba teste buat sira-ne'e nune'e, nune'e hela. Kuandu ami tama ba governu, kazuais milhares, ribuan, ami sai hotu. Tanba To'o fatin ida, 600, 700, hei, imi halo saida? Lae, sira bolu ami mai. I ne'e iha prosesu konstrusaun Estadu ne'e, ita haree de'it. Mai, mai. La merese. Foin daudauk imi kala rona profesór sira bá protesta, protesta, agora halo. Tenke halo tuir. Halo tuir prinsípius. Lae hatama, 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 depois de, oh, ita haree took, halo took avaliasaun ba profesores, lae, tama hotu, tama, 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 lae, labele. Tuir hotu tiha para ita haree, ida-ne'e hanorin tiha ona tinan 20 ona, nia presiza iha buat ruma, hanesan sa'e karik, ka hetan osan karik, ka balu tenke reforma ona. Buat ne'e tuir regras, iha hotu ona, maibé ita taka tiha matan, ita halo, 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 halo. Ne'ebé, ha'u labele promete ne'e katak, ita-boot sira-nian ne'e, katak atu bolu kedas imi, lae, tuir hotu regras. Mós, atu temi ba ita-boot sira, katak atu hahú desentralizasaun. Dala ruma imi rona, imi rona, imi dehan, nunka mais, nunka mais, nunka mais. Kuandu ita temi dehan nunka mais, halo lalais, halo la tuir regra. Tanba, se instituisaun Estadu nian ida maka nune'e hela, ita halo hanesan oitavu governu, mai de'it, mai de'it, estraga tiha buat hotu-hotu. Ohin ha'u temi, 68 dehan gasta 36, iha ne'ebé, 30 milhões iha ne'ebé, ida be seidauk gasta ne'e. Tanba sá, tanba muda tiha sistema finanseiru. Uluk, sistema finanseiru ne'ebé di'ak, mundu internasionál apresia tebetebes. Orsamentu hahú iha 1 de janeiro, taka iha 31 de dezembro. Iha ha'u-nia fatin, maka la gasta 1 dólar de'it mós, dólar ne'e tenke fila ba kofre de Estadu. Mas iha oitavu governu, halo arbiru. Ne'e maka 30 milhões ne'ebé sei la iha ne'e ida, 10 milhões iha ne'ebá, 5 iha ne'e, 6 iha ne'ebá, merenda eskolár ne'ebé la fó merenda ba ema, iha de'it, iha de'it, konta, konta sira-ne'e, loloos fila ba kofre de Estadu para aguenta fali orsamentu foun. Mas lae, tanba ne'e mak ohin ha'u temi, osan ne'e povu nia raan. Tanba povu nia raan, povu sosa ho raan, ida-ne'e mak ita temi dehan osan povu nian jere ho di'ak. Ne'ebé, ami rona, kona-ba estrada, kona-ba ahi, kona-ba ida-ne'e. Iha sestu governu, 22% de populasaun mak seidauk hetan ahi. Mai fali nonu governu, 22% nafatin. Signifika katak ita la la'o. Ahi mate bá, mate mai. Sira kria tiha empreza públika ida naran ETTL, tau 500 juta ne'ebá, la hatene halo lerek saida. Sei halo auditoria ba buat hotu-hotu. Para ikus, imi mós bele hetan ahi. Loos. To'o iha ne'ebá dehan, imi hetan ukun an tiha ona, tanba imi iha ona ahi, ami ne'e koitadu. Buat sira-ne'e hotu, ne'e mak governu ida-ne'e hakarak atu korrije, primeiru korrije, segundu, la'o, buat ne'ebé uluk hala'o tiha ona paradu hela, dudu nafatin. I kona fali ba empregu, setór privadu. Labele hanoin katak hatama de'it, hatama de'it mai iha iha governu, iha polísia, iha militár, ita hotu sai hetan ona empregu nasaun ne'e, lae. Tanba ne'e mak iha programa governu ne'e nian, sei dudu setór privadu. Joven sira tenke iha kbiit, inisiativa oinsá, iha nia talentu, iha fatin balun komesa halo daudaun ona joven sira. Tanbasá, ohin ha'u temi ne'e, sorte, ami iha ai-laran, organizasaun klandestina haruka Akuaba la'o, ami mate, mate hamrook. Ne'e ka lae? Ne'ebé setór privadu tenke iha hanoin. Ita sosa buat hotu-hotu. Be ita bele prodús. Ne'e mak setór privadu, joven sira agora, mak ida-ne'e de'it. Iha telefone ka? Telefone iha? Telefone iha? Joven sira agora mak ne'e de'it. Alô, alô, darling, I love you. I love you. Hey, darling, I love you. Labarik sei ki'ik, sei bá SD mós, fila fali ba uma la estuda. Nune'e hela de'it. Ne'ebé joven sira, buat sira-ne'e fora do asuntu ohin ami na'in-rua mai ko'alia, mas ita aproveita agora tempu ne'e, joven sira, prepara an ba setór privadu. Iha fatin balu, komesa daudaun ona. Joven sira buka daudaun ona. Halo saida, halo nusá. Tanba osan uitoan ne'ebé ita bele fó hanesan ba katuas-ferik sira dehan fó netik ba sira bele moris fulan hirak ne'ebé sira sei moris ne'e. Bá tiha sira-nia liman, bá sosa sasán, osan sira-ne'e bá hotu rai-li'ur, la hela iha ne'e ida. Tanba ida-ne'e mak iha tinan lima ne'e, sei dudu setór privadu. Bolu joven sira atu halibur malu, bá, halo, halo. I buat di'ak ida maka, ha'u ladún fiar ema liksa. Tebes. Tanba fila an beibeik. Tanba ha'u la'o hale'u Timor iha 2010, 11, iha Likisá, temi nune'e. Primeira vez, ha'u la'o hale'u tiha ona, ha'u liu fali husi ne'e, Likisá dehan, ami sei halo ida-ne'e. Veteranu sira. Ami sei harii nune'e, ami sei nune'e, nune'e, nune'e. La'o bá la'o mai, to'o agora mós seidauk tan. Mas, veteranu sira iha ona fundu. Ne'e hahú uluk iha ne'ebá. Riak sira iha Ainaro ne'ebá. Mas iha ne'e mak hahú ko'alia. Ha'u la'o bá ha'u dehan, iha Likisá sira atu halo ona. Mas Likisá baruk tempu ida. La halo tan. Mas fundu iha ona. Sira atu hahú ona. Ita iha tiha fundu, ita atu halerik saida? Ema mate daudaun ita bá dehan, sosa netik kaixaun ida. La folin. La vale. Ne'ebé atu dudu joven sira hadi'a hanoin. Buka sira-nia talentu. Hala'o daudaun ona buat ruma ne'ebé la presiza ba servisu Estadu, la presiza ba polísia, la presiza ba F-FDTL atu hetan empregu. Empregu di'ak liu mak ida ohin temi ne'e, dezempregu. Servisu ne'e, profisaun saida, dezempregu. Mas ida-ne'e para atu enkoraja. Feto ka mane. Tanba iha business. Depois de 2010, depois de ko'alia buat sira-ne'e hotu, feto mane komesa ona book an. Feto lubuk ida. Iha hanoin, hatene rai osan. La'o. Seidauk, loos. Mas buat hotu-hotu labele de repente mosu. Ita la'o ho di'ak, la'o neineik. Fundu husi veteranu sira, sira sei kria banku ida, atu fó kréditu, atu hala'o, hala'o. Hodi prodús saida mak ita bele, lalika importa husi liur tanba osan bá hotu liur ne'ebá. Osan bá hotu liur. Ita nune'e hela de'it. Ne'ebé, iha perguntas lubuk ida kedas. Pergunta ida kona-ba amá-oan ida dehan katak ha'u-nia maun atu tama F-FDTL, mas nune'e, oh, Likisá nia oan ida, militár boot ida, mak tuur hela ne'ebá, mai aprezenta fali ita na'in-rua. Nia naran saida, feto-oan ne'e? Joana, Ana, Tana, Ana, Alexandra, Sandra, apá, Jenerál, ui, rona ona bei-oan Sandra ninia halerik, rona ka lae, Jenerál? Rona ona. Sandra, haree took. Ema ida-ne'e maka ema Bobonaro ita dehan, ou ema Aileu karik dehan, ó ne'e dehan. Mas Likisá nia oan tan. Likisá nia oan sá. Ka lae? Ita-boot Likisá ka? Likisá. Haree bá. Sandra, koñese apá ne'ebá ka lae? Entaun, entrega ita-boot nia problema ba nia. Loos ka lae? Banana? Ne'e duni, maluk sira, pergunta sira-ne'e hotu narsai uitoan, fora dos asuntus ne'ebé ohin prezidente temi, lae, kona-ba be vítimas, kona-ba ne'e, sin, tama duni ne'ebá, mas balu la tama, ha'u aproveita hodi esklarese, ne'ebé agradese tebetebes ba ita-boot sira-nia atensaun, no obrigadu wa'in. Obrigadu ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, ne'ebé hato'o tiha resposta balun kona-ba pergunta sira ohin. I ha'u hanoin katak ida-ne'e maka rohan ba ita ninia husu no hatán. I ha'u hanoin atu aumenta tan uitoan de'it kona-ba irmaun Augusto xefe suku ninian ko'alia kona-ba rekomendasaun ba iha komisaun organizadora. Ami hanesan komisaun organizadora, ami akomoda saida maka xefe suku ohin rekomenda kona-ba atu haree fila fali ba istória ne'e, ne'e, istória. Atu haree fila fali ba istória sira-ne'e, ita komisaun organizadora iha ninia planu atu bele haree ba asuntu ne'e. Entaun ami akomoda. Tuirmai ha'u hanoin katak ita iha sesaun tuirmai, ami entrega fila fali ba iha MC. Hein lai, hein lai. Kona-ba istória, ne'e ha'u husu ba imi katuas sira. Favór ida. Imi mate tiha, joven sira, Likisá nia oan sira. Bá lee fali istória ne'ebé ema seluk husi rai-li'ur mai hakerek mak sira, oh, mak ne'e ka. Ami hahú tiha uitoan, hahú de'it, seidauk kontinua iha Oekusi. Iha Oekusi, bainhira ami bá ne'ebá iha loos tempu ida, loron ida ne'ebé iha masakre ida ne'ebá. I maluk sira balun ne'ebá, Depois de ha'u halo apelu, sira hakerek ho baikenu. Hakerek istória ne'e. Tanba lae. Malae sira mak mai husu ne'e, husu ne'ebá, husu ne'ebá. Hakerek tiha livru tutan bá tutan mai, ita dehan wau, ne'e sira mak ida-ne'e ne'e. Kuandu imi, katuas sira, ferik sira, hamutuk ho joven sira, bá, imi hakerek hanesan ne'e, hakerek, imi lee took, ai lae, ne'e sala, ne'e, ne'e. Hakerek ita-nia istória rasik. Inimigu tama ne'ebé, iha ne'e, sá loron, sá fulan, sá tinan, ou imi sa'e bá ne'e, sa'e bá ne'ebé. Hakerek, ne'e, ne'e, ita, se imi mak autór, imi temi, ami la'ós vítima, ami autór istóriku, se imi mak autór, pertense ba imi. Katuas sira kan la hatene hakerek. Imi tuur hamutuk ho, tuur hamutuk ho joven sira be agora SD, S2, S1, S3, S4, S7, sira-ne'e hotu, hakerek took. Hakerek ho took ne'e took. Ba katuas sira, oi loos, ai lae, lae, ne'e sala. Ami bá ne'ebá ne'e la'ós bá fali, ne'ebá lae, ami tun husi ne'e mak mai. Mai ne'e, ami hela tiha loron hira, ho terus hela, fulan hira, ida-ne'e akontese, ida-ne'ebá akontese. Iha tiha ona, ita temi karik komisaun oan ida, mas la hatene sira mós paradu hela, dala ruma falta de atu la'o bá la'o mai karik ne'e. Mas komisaun ne'e, la'ós sira mak atu hakerek. La'o iha munisípiu hotu-hotu, dehan aproveita katuas ferik sira sei moris, rona sira-nia istória, grava tiha, hakerek, husu ba malu, hodi hakerek. Imi rasik mak hakerek. Funu, nia terus, nia di'ak. Ba oan sira, lae, koitadu. Ita-nia, imi hein de'it, dehan husi liur mak mai mak rona ida-ne'e, rona ida-ne'ebá. Hanesan foin daudauk ida. Husi Austrália. Hakarak hakerek kona-ba funu tempu japonés. Ne'ebé husu ha'u atu dehan katak, ó haree took bá, ha'u dehan japonés sai tiha, tinan ida liu tiha, mak ha'u foin moris, ha'u hatene nusá. Maibé, ha'u haree kedas problema iha ne'ebá ne'e, embaixada portugeza iha ne'e, embaixada japoneza iha ne'e, ha'u dehan, oh, surat livru ne'e ó-nian, ha'u lakohi hatene buat ida. Hanesan fali, nia imajina buat ida-ne'e ne'e, embaixada portugeza iha Dili, embaixada japoneza iha Dili. Ha'u dehan, ai pá, funu japonés. Ne'e duni. Ida-ne'e atu fó ezemplu ba imi katak, se imi mate hotu tiha, labarik sira mós rona bá, rona fali istória masakre ne'e, rona fali iha ami iha Lautém ne'ebá, ida ami saida mak ami rona. Imi. Ne'e ha'u hodi apá boot, Doutór José Manuel, ai lae, nia lakohi Manuel. José Ramos Horta nia naran, ami na'in-rua halo apelu ne'e ba imi. Atu hakerek istória, imi mak hakerek. Imi mak rona malu. La'ós ba joven sira, ba ferik ho katuas sira, imi husu ba malu. Imi maka, imi-nia oan sira, imi-nia bei-oan sira, kuandu lee, dehan, "Wow, wow." Halo netik nune'e. Lae, imi-nia oan bei-oan sira, saida mak ne'e, hanesan ha'u daudaun foin konta ne'e. Australianu ne'e hakerek ba, dehan embaixada Portugal iha Dili, embaixada Japaun mós iha Dili. Ha'u dehan, wow. I japonés sira bá tiha mak ha'u foin moris. Ne'e mak ha'u nunka rona. Tanba ida-ne'e, favór ida, Kona-ba istória, asuntu importante tebes ida, mas ne'e, se imi hakerek ona ne'e, ami mak autores istórikus, favór ida, imi hakerek iha livru, hodi ita hatutan. Ida-ne'e, ami na'in-rua promete, sei husu iha munisípiu hotu-hotu para hakerek. Tanba la hanesan. Imi ne'e sa'e ba ne'ebá, husi Dili sa'e ba Aileu. Inimigu tama iha ne'e, ha'u iha lois. Ha'u iha lois. Ne'ebé, kona-ba istória, komisaun, ita-boot sira hotu, halibur hamutuk ba. Katuas sira hanesan ne'e servisu ka? Ne'ebé, dadeer-saan, segunda to'o sábadu sira labele, la, bolu malu, hakerek. Lembra, husik sira hanoin ba, loos duni, ita bá nune'e. Ferik sira, imi haluha tiha, be ami lori sasán tuir imi ne'e, imi haluha tiha. Ne'e ka lae? Ne'ebé, mak ne'e de'it. Obrigadu ba Sua Exelénsia, ne'ebé bele hato'o tiha buat balu. Tuirmai, ha'u hanoin katak, ho permisaun Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, ha'u hanoin katak ba ita-nia sesaun ida-ne'e, ita termina ho fatin ne'e. Ami entrega fila fali ba iha parte serimónia ninian. Ploi Maubere kaer. Ai, imi Maubere. Ploi Maubere, ploi Bibere kaer. Di'ak, obrigadu ba oradór ne'ebé hato'o ona husi Na'i Prezidente no Na'i Primeiru-Ministru. Mai ita basa liman ho haksolok liután ho tópiku ne'ebé ohin hato'o. Mai ita obrigadu mós ba iha moderadór. Tempu ida atu molok ita atu hakat ba almosu hamutuk. Iha momentu ida-ne'e, ita atu ba hakat ba almosu hamutuk. Sei iha Oke, tuirmai oras lori ita ba almosu hamutuk. Tanba ne'e ami husu ba komisaun ne'ebé organiza ba konsumu ninian atu halo preparasaun. Konvida Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, Primeiru-Ministru, akompaña ho PAM, konvidadu sira hotu, ita hotu ba hola parte iha han meiudia nian. Iha fatin ne'ebé VIP sira iha fatin sorin ne'ebá. Ba ita hotu iha fatin rua iha ne'e, iha mós iha li'ur iha tenda ne'ebá. Halo favór, husu ba seksaun konsumu no mós atu bele organiza para ita bele hola ai-han hamutuk iha meiudia ida-ne'e. Hafoin ne'e hotu tiha ita sei tama ba atividades de enserramentu. Oke, konvida Prezidente Autoridade. atu akompaña. Oke, di'ak, ha'u husu Prezidente Autoridade konvida Prezidente Repúblika, Na'i Primeiru-Ministru, ita bá hola fatin iha meza VIP nian atu hola hamutuk ai-han iha meiudia ida-ne'e. Ba konvidadus hotu-hotu, ita hotu-hotu bele hola parte iha han meiudia ida-ne'e, iha fatin no meza sira ne'ebé ita prepara, no ba tenda ne'ebé iha li'ur, ita atu hola hamutuk ai-han iha meiudia ida-ne'e. Ba hotu-hotu nia atensaun, hodi hola parte han hamutuk konfraternizasaun nian. Obrigadu ba hotu-hotu i bom almoço. Kontinua asiste programa live streaming Ajénsia Tatoli IP nian ligadu ho serimónia ka kona-ba selebrasaun 25 anos masakre Igreja Likisá nian. Tanba ne'e hanesan ohin ita akompaña ona oradór husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão halo ona aprezentasaun. No mós husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta ninia aprezentasaun no hetan ona iha sesaun ba hatán no husu hetan ona resposta husi Primeiru-Ministru no Xefe Estadu. Tanba ne'e ligadu ho komemorasaun ida-ne'e, daudaun ne'e iha ona ha'u-nia sorin Prezidente Konsellu Veteranus Munisípiu Likisá nian, Señora Vicente da Cruz da Conceição Railos. Atu ko'alia ba ita-boot sira ka ba públiku ligadu ho komemorasaun ne'e rasik. Señór Prezidente Konsellu Veteranus nia haree kona-ba komemorasaun 25 anos ba masakre Igreja Likisá nian. Quer dizer, masakre Igreja Likisá nian dékada tinan hala'o, maibé iha 2020 liu ba tinan lima liu ba kotuk, família masakradu juntamente ho komunidade, kombatente sira hotu, hala'o hodi konvida Na'i Primeiru-Ministru, Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, iha altura ne'ebá, mai halo lansamentu primeira pedra ba monumentu ba mártir sira igreja nian, masakre nian. Maibé tanba de'it governasaun la kontinua, entaun atividade lansamentu ne'e la konsege realiza. Mas por enkuantu, agora daudaun, Primeiru-Ministru atuál maka Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, ita fiar katak, i família, liuliu família mártir sira, masakradu sira, ho esperansa boot katak sei bele realiza buat ruma iha momentu selebrasaun 25 anos masakre 6 de Abril. Prezidente, iha masakre 25 anos liubá iha Igreja Likisá nian rezulta ema barak maka hetan sofrimentu. Oinsá sira-nia kontribuisaun sira fó ona, oinsá sira-nia direitu liga ho pensaun sira? Ha'u-nia pensaun entre masakradu sira-ne'e, ou família, ou ka, masakradu sira-ne'e hetan ona pensaun. I balu hetan rekoñesimentu husi ita-nia Estadu, liuhusi Konsellu Kombatentes da Libertasaun i Ministériu Asuntus Kombatentes, fó ona dignifikasaun ba família sira-ne'e, mártires sira-ne'e. Iha ida rua mak seidauk, maibé apezar de Konsellu Kombatente, ami ezije nafatin ba família masakradu sira atu buka hakbesik nafatin ba iha Konsellu, hodi hato'o problemas ka asuntu sira ne'ebé ke relasionadu ho masakre ka akontesimentu sira-ne'e. I ne'e maka ami sempre, de vez em quando, ami-nia vizita ba fatin ruma, ami sempre ezije nafatin sira ninia kontribuisaun maka tenke kolabora ho Konsellu Kombatente, tanba Konsellu estabelese para atu haree apropriadu duni ba kombatentes da libertasaun sira. Oinsá esforsu Konsellu Veteranus Munisípiu Likisá nian liga ho sira-nia restus mortais ne'ebé oras ne'e katak ba maioria seidauk hetan, husi akontesimentu ka masakre ne'ebé akontese iha tinan 25 liubá? Restus mortais sira-ne'e, tuir ita hatene katak maioria husi masakradus igreja Likisá ne'e nian, ita to'o agora la hetan, restus sira-ne'e, restus mortais la hetan. Tanba apezar de akontesimentu ne'ebá, ita hatene katak militár Indonézia nia tátika para hodi halakon evidénsia sira-ne'e, realmente la hamosu. Ita realidade mak ita haree ita-nia prezidente Nicolau Lobato mós, to'o agora ita la hetan ninia fatin ne'ebé ke hakoi ba. Portantu, hanesan ohin Señór Primeiru-Ministru, Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, esplika tiha ona iha ninia intervensaun sobre restus mortais. Agora, la'ós katak família vítima sira, família masakradu sira, ezije de'it Estadu maka tenke buka restus mortais sira, maibé sira rasik tenke buka hatene katak restus mortais sira-ne'e tau iha ne'ebé. I agora iha ne'ebé. Depois mak fó-hatene Estadu ka governu atu haree oinsá mak bele rekolla. Mas la'ós Estadu mak tenke bá buka, ou Konsellu mak tenke bá buka, lae. I sira iha devér morál ida para atu kontribui. Karik oras ne'e husi família sobrevivente sira hato'o ona dadus ka informasaun ruma atu husu ba servisu hamutuk entre Konsellu Veteranus no família nune'e bele buka tuir restus mortais sira-ne'e? Ezatamente, sira sempre kolabora, hato'o informasaun, maibé esforsu hotu-hotu la hetan rezultadu tuir hanesan mehi ne'ebé ke ita hakarak. Por enkuantu, ho ida-ne'e mak sira, família masakradu sira, ezije para depois governu tau matan liuhusi harii monumentu balu para depois se enkuantu la hetan ona sira-nia restus mortais, pelumenus sira-nia naran ne'e hakerek netik iha monumentu balu para atu hanesan memória ida ba sira-nia jerasaun futura. Ko'alia kona-ba monumentu, ohin Primeiru-Ministru mós hatán ona katak iha nia mandatu tinan hirak liubá, planu ona atu harii monumentu iha besik igreja nian. Maibé depois de desizaun sai, to'o oras ne'e seidauk realiza. Karik tanba saida? Ida-ne'e devidu orsamentu seidauk prevee. Nune'e mós preparasaun, dezeñu sira, i nune'e mós fatin ne'ebé ke atu konstrui. Agora, haree ba ohin hanesan Primeiru-Ministru kestiona katak fatin ne'ebá ke loloos atu halo parke memória, parke memoriál ida, maibé ita haree katak fatin ne'e la admite tanba kloot liu. Por enkuantu, hakarak dehan atu hasai eskola ne'ebé ke eziste ne'ebá, presizamente tenke hatudu ba fatin seluk para hodi konstrui eskola ne'e. Por enkuantu, ha'u hanoin katak iha Likisá iha fatin ruma ke apropriadu para bele halo konstrui fali eskola ne'e, i nune'e mós liuhusi komisaun permanente ida para atu koordena kona-ba asuntu ne'e, tanba iha terrenu balu ke presiza, tenke preenxe ho eskola sira-ne'e, liuliu kompañia antigu Likisá nian, ha'u hanoin katak haree ba futuru bele konstrui eskola São João Brito nian iha ne'ebá. Mas por enkuantu ida-ne'e, ita sei halo koordenasaun ida ke di'ak ho igreja, para depois no mós Ministériu da Edukasaun katak bele ka lae, halo estudu ida, viabilidade, para depois atu bele haree kona-ba asuntu ne'e. Esforsu Konsellu nian liga ho monumentu ne'e, durante mandatu governu ida-ne'e? Konsellu hanesan sai hanesan portavós ida para atu bele hato'o nafatin ezijénsia família masakradu sira-nian. Maibé Konsellu labele hola desizaun nakonu sobre konstrusaun refere, tanba ne'e kompeténsia la'ós Konsellu nian. Dala ida tan obrigadu barak ba Señór Prezidente Konsellu Veteranus Munisípiu Likisá nian, Señór Vicente da Cruz da Conceição Railos, ne'ebé fó ona ninia komentáriu ka ninia esplikasaun ruma ligadu ho komemorasaun tinan 25 masakre Likisá nian. No mós esforsu husi Konsellu Veteranus nian atu buka tuir restus mortais husi sobrevivente ka erói sira ne'ebé sakrifika sira-nia an durante luta ba libertasaun nasionál, liuliu iha ne'ebé akontese iha masakre Likisá nian. Tanba ne'e lori ekipa ne'ebé servisu ba programa live streaming ba edisaun ohin nian, husi Likisá, ha'u Agapito dos Santos, hato'o loron di'ak i adeus. Memória metan ba.